Kau aja ya, kau aja. Kau aja. Jangan lupa subscribe. Pesonanya Bali. Oke. Pesonanya Bali. Siap langsung ini, siap langsung. Pesonanya Bali. Ya, ya, ya. Mriki, Ji, mriki, Ji. Yang live. Ini ya. Salah, salah, salah. Bali. Graha Bali. Oké. Ini ada rumah obat biru. Ya, berjauh nanti. Tadi. Jos, setting saja, semangatnya gedé, Jos. Pink apa, apa rasanya? Vitamin sih. Mana ada pemeriksaan kasihan. Weh, mati yang terakhir. Tong, Pit. Ya, bentar. Era, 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 era. Kawan, oh, kawan. Kawan. Kawan dia. Harus kawan. Kawan, kawan, kawan. Lawar, lawar, lawar. 1.500.000. Itu dah tu, dah ini dah ni. Tiga. Kawan. Ah, aduh, ni. Iya, pertemuan gitu, Pak. Terus kan dia pulas secara kecil ya. Ini, ini, ini. Ah, laki baju saya. Ayo, ayo. Aku pakai tengah. Ada spot. Zona Bali. Ah, jelek nih, Cek. Zonanya Bali. Jeleknya ya. Ini. Kena. Mau balik tuh semuanya. Ini jangan ambil balik YouTube. Ini apa paket? Jadi jalan beli. Aduh, gua paket yang lah ya. Cik. Mana mau balik nih? Mau balik. Iya aja. Wih, saya pusing banget sih. Saya. Iya, lélé. Lélé, udah baca sih, lélé. Coba cincin. Nah, Mang, gambar dulu, Mang. Thank you. Hah? Yang isi jos. Siap. Tolong subrek. Nyambung. Sudirman. Subscribe, subscribe. Nah, tongos ya, Bapak. Jangan orang. Nyén. Nyén tongos ya, Bapak, nah. Daerah. Ya, genjot siap. Tut, tut, siap, tut. Hah? Jom. Ayo, situ. Rara. Rara, cepet deh. Anak kau kemu nyok batang nak mabuk. Oh iya, nanti. Ya. Rekam déknya nah. Rekam. Sing dacang rekam. Nah, Dit. Ini mah. Mami kan belanja. Jadi, jadi. Jangan kéné kan masalah rasa ini. 6 bulan. Tadi jabosan. Hah? Hari iklan. Mungkin ini. Oh. Coba nah, Pesona Bali yo. Ini ada caranya. Oh, oh, gini. Oh, gini. Laki nagih pepara. Amecik anak lungguh sirih yan ibu. Singgih ibu. Anak dong ngiring. Sira rantani nalika. Bang rajin tuh, nak bang rajin. Di jam, Nek. Tongos Togel. Oh, di kéné Dajau. Di Candi Dajau. Kangin kéné GNI. Lajan. Yang lainnya di mana? Di Jabo, nah. Dan Anda? Di semua lagi. Belum mandi, nonton. Hah? Bin ada segala rumah, tapi di Hah? Di Minang. Itu terang otak kan. Dalam. Nyap, nyap. Ini mati jadi. Ini mati jadi. Jadi tuh nyembah kita jadi. Asalnya nah. Apa ini nama paling? Instagram kan enggak? Instagram. Instagram kan. Bisa aja adit nih. Aja adit itu aja. Ya, di Instagram. Naik tambahan deh. Bertambah. Bertambah. Thank you. Né di kéné. Di jalan alih yén anu beli di gedung mobil. Aku di kanan sisi. Ida pepareng lawan tuan kembali. Sampun muh mawanten ikanan medasa. Kawéntenan anggen Palungguh Ratu, jagat dasa. Ananda wani wani lawan ya. Sampun, sisya Palungguh Ratu sampun panjang. Nénten wénten Paling manusa wali-wali. Kaya manusa. Sing sétan gaman liat meweli. Ayu-ayu wang. Ananda wani lawan sétan. Kalih kaya manusa. Jin, sétan, tonya. Nénten Modal deh, modal deh. Prabu Medaksa. Kapan lapas punika? Ira Yayi Raden Galuh sampun sida kakapur Tuan Bali-Bali. Madon mémé Raden. Suba ngidang mémé. Iya. Sing lantas ngidang mémé panjenengan. Mara wantes gelem. Aku mau kita. Ulih penambih beliau. Sing yo ada lian patih sedang saja. Jak baca ke karang kepatihan. Sang tamu yang ini karang kepatihan. Ini hitung Sangkaning pastuécan Ida Sang Hyang Guru, ngwéhang sarana, wiréh cetik itu sing ngenah. Oh, jani kena mémé pandang, mémé naso. Ibli aku tahu mémé naso. Wiréh mémé sing kal, mon yén kal bakal mencakup, mai ke jagat Medarsa. Mula sangkaning mémé, makita ningkang bumi. Dori, nih, sakit. Yén sampun kaya sakit, pun. Lading cita. benang samaka. Kéné sataran. Mapan makuéh watekin sisya. Koparna kelawan sira yang. Ana maka ngaran sila Niluh Prana Cita. Niluh Prana Cita. Iya. Oh, ané bakal anggon déné sarada. Ané jani nyai ngelah tugas. Alih sami Niluh Prana Cita, pang sida ja tangkil sadinaning jani. Mangkin, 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 mangkin. Iya, iya. Kadiang paraningan itu Bali Wara. Mangkin mangkin ya, naungipun Niluh Prana Cita. Ulun wibraya Raja Danur Mokon Bali Wara. Terus, terus. Apa jadi? Awak ya. Tujuan masih ada pepaya. Alah. Ah, kalau Prana Cita. Dada banda udah déwék lu. Yang ngajak bukit tuh, enak. Asli tuh, enak. Baru ke sana. Aman tuh cepat. Sudah, sudah, Kakang. Ayo, bilang aja. Orang di zaman. Oh, segar Bayu nih. Ngalih kanan tengah. Lawan yang. Mana? Apa nanu? Arya dahakan katiba lawan. Mapan liu mémé ngelah sisya, Déwa kenanian. Emu Déwa tangkil ring Beli Agung Prabu Medasa. I Déwa batul ring sarangan. Pamprasida mémé mejahan, pamprasida mémé ngasor. Beli Agung Prabu Medasa. Yén ada daksa gending kéné keluar demen ati. Niki sampun sisian keluar ati. Tugas urip mulia. Nulung pakéwuh sang maha. Yén begitu di laut di masalah. Ya, masalah. Melah, melah, ini Déwa mejalan. Oh, ini deket mémé, apa ini Déwa? Yén ada nak matakon di jalan, dosan pasti Déwa melarang kuning. Terus mangkana sira Dyah Jambawan. Pangéka cita ya. Sigra. Sing dadi bintang di mara di Banten kan. Sing dadi cicip ini tak polisi. Sarana. Sing dadi. Oh, itu masih sing dadi aja. Wah, Beli Agung Prabu Medasa. Tuh, nek apik ajeng. Baru sama cicip yang gitu. Terus, lah, cicip, cicip. Waduh, jadi dari Agung Prabu, sing cari. Sing dadi, sing cari. Tuh, ini kan. Meh, kena moni dah pukul di dulu, di mana sekolah. Oh, berarti gitu lah. Ameh aku kena. Ngerti nyén. Nyai ajak tadi. Asal ada nak matakon. Apa buin Patih Sudarsana? Dosan orang ini. Cina, nyai ajak aku dia bukan sing nambah ini. Macelep ke gedung. Oh, orang. Penepi sini, banyak ini penepi sini. Ulian lastarya kal ngatur bakti ring Ida Hyang Prabu. Dosane. Yang barang. Wayan paniman kanulah enak. Yatno, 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 kalau di kanan lampah. Lumari. Paling kentung, paling satu. Segera. Wah, wah. Giriang, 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 giriang. Lantur, lantur, lantur. Iya, itu. Terapi kan ngidal dini. Aduh. Ambil terapi kéngkén maksud ci? Terapi rematik. Misi batu malah. Wah, ilmu, ah. Pulang itu. Lucu ibu, ah. Aduh. Kita kalau minta kalah kan artinya. Sing, ah, lagu. Ayo polos lah, aduh. Yo. Yo. Tidak takon ya sih. Enggak. Tuni ci nak ling dija gén. Dori ci nak ke. Lah, arah. Cek adi sakit nas penasaran tuh. Li, sepantas beli matakon, tunian matakon, apa mawinan ci lak makejut? Apa ngawin ci lak makejut? Kéné nyén, Li. Idup di guminé ada né madan sebet ajak liang. Ada madan sebet, ada madan liang. Sebet lantas cang buka tuni beli, tes lemah, eh. Gigil. Eh, mémén cang kan nih. Ngelah tugas, pupuh di madan sampi. Oh, ci ngelah sampi. Ngelah cang sampi, idup di gunung, engkén kan sampi. Oh, ada di Tegallalang. Saja ci sampi. Jeg ija kadén, Li. Mémén cang katimpa baya, Li. Baya apa timpa mémén ci? Codot limpi mémén cang di sedeng arit. Seken ibu. Padingang mémén cang seken, seken. Banyak kasih masih pengen hati-hati ngarit. Ci pelih ngalih kéné itu Pak Dokter. Wah, ini yang ada itu telepon Pak Dokter lagi. Coba Pak Dokter, codot limpi mémén cang. Gitu. Bapak Pak Dokter bandingan jelas secara sosialisasi. Ah, ini sosialisasi Pak Dokter. Yang codot limpi harus secepat mungkin harus ditangani. Wah, racun. Racun bisa menek kok. Dalam 15 menit, yang sing matangan macam mati mereka. Wih, cing lah ini. Mau siksa tak bangun. Tadi rasa cawat banget utang. Coba pikir pas tegang dari jalan. Begitu lantas jang ci mémén ci, Dut. Lain yang cang ke rumah sakit, ke puskesmas satu. Puskesmas satu kok. Wih, nah, yang cang. Waktu ke puskesmas cuma 10 menit. 15 menit. Jadi ke puskesmas 10 menit. Ah, ben 5 menit waktu. Ben 5 menit. Bu, dokter, Pak Dokter. Cepat. Bang, dah waktu 3 menit, bang segar, mémén cang, bang hidup. Kéto ci mamunyi cang. Lengal-lengal, cang masih setengah aja ke dalam cang. Wih, dong dadi ati dokter, dokter. Iya, dokter orang ci dadi ati. Maaf, Pak. Obatnya gak ada di sini. Sing ada obatnya tuh. Sing ada obatnya, beli bang seksek kalau untuk mati, mémén cang ini. Kéngkén cara, Pak, kéngkén cara mémén cang hidup. Gitu, cang. Mengkéngkén pas tahu ke dokter. Ke rumah sakit, dia nyata, ya. Puskesmas satu, eh, kata puskesmas. Ah, di aja rumah sakit, dia nyala. Waktu 15 menit perjalanan, kéngkén cara hidup, mémén. Oh, mati nih, mémén itu. Wih, yang kini ulun, Pak. Mati lah, mandiang, Pak. Dong kéngkén dadi ati rumah sakit sing namping ada madan obat. Nah, begitu lantas kéngkén sini, nah, sini. Wih, Dokter Bang Bayu cari itu. Mék, mémék sing perlu jejeh. Mémék bukan hidup, cang tanggung jawab. Nabiang cang lain mulih. Mulih sih, mulih. Mulih cang lain. Mémén ci sedeng gawat, ci mulih. Ya, setengah Bayu. Mulih cang lain. Dija mémén cang arit. Tegal cang, pas tengah, jemak cang lipi gadang. Jemak ci lipi. Hah? Cang pancang lima mémén cang. Adi mémén ci bang ci nutup lipi betul. Nggih. Pang codot itu saling mémén den pok. Pang menambah waktu mémén cang ini, ada waktu di rumah sakit. Aduh, iya dah. Nggih, sekan utama itu. Jadi waktu 15 menit. Meninggal bangké mémén ci tut. Waktu tambah 15 menit, cocok. Oh. Sing gedé Pak Dokter. Gedé Pak Dokter, eh. Pak Dokter nih, boleh. Yang boleh Pak Dokter boleh. Iya, boleh. Pak Dokter lah. Menghitung hari Pak Dokter ya, boleh. Iya. Ah, Gus. Mani-mani yang ini cukup mimpi, dok gesor. Duh, duh, kali kan. Ah, coba, coba tenang dulu. Nah, itu. Oke, cara apa? Apa aja contoh terus. Soalnya sesek. Ah. Iya, lima nih, kan, contohnya tuh. Lima. Jimatné sesek. Pang obat, pang sedot. Yén batisné lantas. Baisné sedot. Kéngkén tuh Beli Rama? Jit lantas, jit. Hah? Jit. Bungutné sesek. Adi yang jejot. Udah jit, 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 mulai sesek. Oh, ibu oleh dah. Bapak ibu, cepat, cepat, dipijit, nah, jit, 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 nah, ibu. Bensin ka dokter ini. Aduh, aku masih ada dokter ini. Aduh. Sot. Apa sot? Apa? Kan ini tidak sot, maksudnya ada darah. Oh, maksudnya. Ah, lanjut, lanjut, lanjut. Iya, mati lantas. Kalau lama mau pikir dong. Iya, lima, lima, lima. Lima nih, sot. Iya, boh, lantas. Bawa Pak Dokter, sot. Pak Dokter. Tuh, sot, kalau macam mati, kalau nggak. Pak Dokter, sot. Menolak apa, cak terus, sot. Tahun. Ini kurang. Mani, mani, sing beda lir, ini sih lemah-lemah. Saya Pak Dokter dulu, dulu. Ya, kadang Bapak ganti saput yang sing gitu. Mani, mani, belum, mani, mau periksa. Ah, gratis, Pak Dokter, polos. Sponsor utama dalam sekarang ini. Apalagi nak sakit, pasti gratis lah, oh. Ya, uluk-uluk. Rugi lah. Dia orang gitu tuh rugi, Pak Dokter. Tapi dia uluk, ayo periksa lah. Yang meninggal tuh, Pak, ini kan gratis. Iya. Gitu ini. Mau cang. Jadi lah, cang siastit. Inisiatif. Ah, inisiatif tuh. Nah, inisiatif. Inisiatif. Wah, macam Nah. Inisiatif. Nah, tuh. Apa? Inisiatif. Inisiatif. Nah, apa pokoknya tuh? Nah, nah, tuh, tuh, nah. Ya, oke, ini udah, Mek. Bapak Memek maseger, jadi, Mek. Pang sing Memek éwah di punduk kéngkén, bangkul dengan hitam. Pang sing kudu main, Memek kali motor. Jangan kamu masuk ke motor. Mulia motor, dia ada nak nunggu dadi dokter. Cita-cita mulia. Berpikir, ya. Apa ngawé dadi dokternya? Satu, nangani orang muda. Nah, sama orang. Dua, bisa pasti gedé. Bukan gedé, tuh. Iya, mara macelep nak sakit nih. Mara macelep. Mara macelep nak sakit, mara nekak, dirasa ke 100, sok tepuk jeneng ya. 100, Pak, jelek, Pak. Gua kira tak apa sudah tadi dokter. Apalagi cara resep. Sip. Nah, mara nekak ke 100 nih. Memang resep itu. Memang resep, ping 100. Mati wis rasane. Padahal apa sugih? Dok, selama tolong boleh nyuntik. Biar mati, nyuntik. Mati ben 100 ben ini. 300. 300, tuh marah satu pasien. Nanti kata kapan dokter, oh, ini kan. Ada 60 pasien. 300 kali, Pak, 60 udah sama mati. Wong jangan di dokter, wong mau jangan di dokter. Ya, apa yang kita jadi? Oh, kamu, ah. Optimis. Optimis, optimis, cara jadi dokter. Makanya di sponsor ada Bapak. Wis tak lain apa, Pak? Tadi itu. Kalau itu cita-cita kamu ya, ya. Sing tahu. Tenang, bodoh. Kumpul jelek. Pungut lama. Cita-cita lihat. Halo, merasa lah, jangan ngomong, jangan. Ada yang beli cita-citanya dokter. Setidaknya polisi cita-cita itu. Dong cetak cita-cita, dadi bengkel, ae. Beli dadi bengkel, tuh. Jelek tuh, bengkel kan kawan beli. Apa jelek bengkel? Bangun semangat. Wah, tengah beli bakal nanti batu gedé. Mampu bawa beli baju. Kaki kan mbak dadi dokter, bajunya sama gedé, bersih. Beli tengah baju yang paling kaki ya, yang paling uyak uli ya. Kejar-kejar beli minum kopi, pernah beli paling kalau mati gitu ya. Seriot, klepon, seriot, klepon. Timpal beli oli. Kencang sih. Beli obat-obat sugar. Bosan gitu, ngantos beli kanti jam 11. Teka pasien bisik. Ada yang pasien kalau nganti motor, ternyata mana melban. Nemen balik. Megutet beli telung jam, nemban, nemelban. Oh, ada nak kok. Mélem kuda né, Pak? Ngolas tali. 3 jam ngolas tali. Pakaian detail benaki. Lembong sana. 300 satu pasien, 3 jam berlima man pasien. Oh, jelék bengkel. Jelék, kan jangan keluar. Dong dokter, dong. Hah? Dong dokter. Ayo, tak apa dokter. Jadi lu mau takon ya? Bengkel. Macem di hospital. Ini semua bengkel. Eh, Lur. Bengkel. Nanti ada penakon. Apa? Beli bengkel. Hah? Ci dokter. Yén beli sing sombong ada nah. Hah? Yén ada paso. Hah? Ngaba motor bangka. Motor bangka. Yang beli hidup. Oh, udah ada udah. Udah, udah, ah, nah. Yén ci dadi dokter, bang ci pasien bangka udah hidup. Yén ada motor mati, ada hidup. Yén ada motor pasien mati, ada dokter. Oke, Pak Dokter. Lu mau tahu Pak Dokter, kan? Dah, Pak Dokter, tanam lah. Pak Dokter usaha masih hidup kok malu. Nang kumpul, nang sing, sing, sing. Ayo, ngomong-ngomong ya, jadi dokter, tahu nggak sih kuda jenis penyakit? Ada jenis apa? Iya. Bocor aja jadi dokter ketahuan jenis penyakit. Penyakit apa, men, anu? Mai, beli tamatan S4 dokter. Udah, Mas. Ini takut. Duh, Pak Dokter, kudu tuh belajar sih beli tuh. Masa? Ini belajar. Sing sombong. Loh, cepat, ha? Tadi kita apa? Penyakit deh, bang beli kasih, Ji. Hah? Menawa ci benar kuliah di dokter. Hah? Bang beli ci kasih. Penyakit itu dah. Apa? Pat jenis matawa. Ini besar. Ini edukasi nih, Ji. Pak Dokter ampura nih, Ji. Edukasi nih. Ini ben ampura apa yang membunuh Pak Dokter lain? Ampura nengah. Apa buat ada apa? Ada besar. Ada besar, ada badan penyakit lacur. Hah? Ané kedua ada madan penyakit sugih. Ané ketelu ada madan penyakit masak. Ané keempat ada madan penyakit setia. Tuh, coba tak coba dokter sih tawang. Nah, ini belajar aku. Ada penyakit gitu, Pak. Adi tak sudah rasa aneh, aneh sakit. Nah, penyakit lacur, Pak Tawang. Penyakit lacur apa? Adi penyakit lacur apa? Itu. Oh. Mulai. Mengenai undang-undang. Pun. Lacur. Lacur. Penyakit sugih. Stroke. Liver. Ginjal. Asal sugih itu mah. Oh, jadi kok pipis tuh kan, asal kok ngelah pipis, nah, gitu. Sing ngelah pipis, ya, gitu. Oh, gitu. Tapi kalau kita mau bahas, pas stroke. Oh, sing ngelah pipis, iya, gitu, jadi. Nomor dua ada madan penyakit masak. Penyakit apa? Penyakit masak. Kencing manis. Asal kebetulan yang manis-manis, dia kencing. Wah, yang tuh bincang. Asal bertemu manis, ya. Nanti kita penyakit masak. Di masak semua ada. Bukan ini kata gitu, kata kencing aku jalan orang. Coba apa itu kan, dia kata, tusuk perdana ketemu, tiga orang itu kan. Au, au, au. Oh, jalan. Nah, keempat, keempat, ada madan penyakit setia. Ejakulasi dini. Maksudnya? Penyakit setia, ejakulasi dini. Ampura niki. Bet pradé wénten ibu-ibu, Pak. Ibu-ibu dadong-dadong lah. Juga lah bapak atau bapak. Lah penyakit ejakulasi dini ampun banget. Iya. Berarti bapak itu setia. Setia. Ejakulasi dini ya, ketimbang ejakulasi itu. Apalagi dini itu. Ejakulasi, ejakulasi. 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 Kalau enggak nih. Kangen kau ya, tak apa sih, kan gitu. Aduh, ada dari ini, nah, paksa yang kalau pecah begitu. Oh, paksa yang pecah. Iring lantas pamargan dané pasti. Aduh. Itu maksudnya. Dan Dané Gusti Patih Sudarsana. Su ngarané duwé dana. Ya, dah. Sudarsana, Sudarsana lah. Sana. Ini paling Laksana lah. Mapan sih buat ajab saya laksana di batu. Iya. Gila, dah ibarat itu. Inggih. Ratu, Ratu Gusti Patih, tulus, tulus, dang, biasa. Sada kalane. Warnane sira Patih Sudarsana Rahana Sing. Apa katon tetapi ngulun kaya. Ring dija. Yan mari wénten ing swarga loka kang kadiang apa ingulun. Yan sekali ring swarga loka, sekali betara tinggi. Mawi bawa. Ayo, wati mawi bawa. Bawa. Ayo, kita Penasaran nih. Énten, énten. Aho, cerahkan tutur kita mangkin. Lah kena kuah kena suntik. Apa yadin dimitanian di mulut anjingé mulut kita makan. Tangkil kayu, tapi, ledang kayu. Apan hangkulina rituas ulun cerah. Mapan riwus ulun anak patih sang patih patih saputu maliwati. Bilih-bilih ulun sida angayomaken wateking Bharatiya. Cerahkan kemaka. Wah, iya diatmika sekali. Hana lila hana juga sesekali. Apa ya, Inggih, inggih, tapi ini saking kawinan sekali. Mapan wus alam-alam. Sira Sang Narasingha, Wadarsa Pura, katiben rauh. Natang suba waras dirgahayu. Sing cara mobil. Ada mobil sing ada supir sing. Jaka, nggih. Yan krasa wénten nurutuhan waneh sangkanian pangerisan sira wong natang manah. Sudah. Ini rekam ya. Rekam. Mapan rikalaning manusa, was pariwantening marcapada. Tiga. Hana duka angawil arta yata manusa. Tiga sareng di bumi penuh. Nah, pertama hana mangaran Adi Déwi Kura. Lara sangkanyang sira peti sentana natan nuju pariwantening para déwata. Lara sangkanian manusa kandura saking Sang Hyang Aji Sastra, mangaran adiatmika duka. Ané nuwun ada masih mulian nur, mulian sing nawang aduh, tidak masih. Sing yang lagi ada madang sastra. Kaping tiga hana mangaran Adi Putika Duka. Lara sangkanian hana wong jolah. Angawe resunang. Apa jah wong tanpa dosa. Yai iki mangaran Adi Putika Duka. Ané nomor telu lantar. Aduh, masih ané madan lara mulian, aduh, nyakitin. Mapan leres aop kunang jagat kerasa. Lah, enak kok kita makan. Aja kerja kemaruan tadi kamu. Lama kan juga. laksana sida ngajak-ngajak marian cening. Inggih, banggiang titiang sané kembang. Kadiang apa gitu? Ah, yan pun mangkana ulun bicara itu maluan tadi. Udah, Bos. Nggih, nggih, terus, terus, terus. Nah, kalau kan Becky. Becky. Ayu. Ah, kau kawin. Ayo, nyong, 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 nyong. Ayu. Dia Dewi beli tu. Cicing bikul ya, dah. Sampai ni ngomong jadi cicing. Di kolong. Cicing bisa marah-marah. Oro, oro, oro. Wah, benar cicing. Wah, ya. Sira, sira. Eh, eh, cicing, cicing, cicing. Cicing, cicing, cicing. Cicing, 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 cicing. Cicing. Nah, cicing, cicing, jangan kejar sih, itu aja lah. Eh, cicing, cicing, cicing. Ini ortu sekan, ortu sekan. Cicing saja. Cicing. Cicing apa namanya? Ada cicing. Nah, aja bang lompatan kena nang. Lo pencak kok beda? Boleh, boleh. Hei. Eh, ini tadi ada gaé tuh. Tidak konyak cicing-cicing tidak kapat tuh. Ada gaé. Jani ada pernikahan ané Gusti Patih. Bangsa yaga cuma jaga, konyak. Siap. Oh, benar yang itu pepaya cicing. Main ikut gecil gecil. Pasang kunci. Cicing belum lagi. Cicing lagi. Main apa cicing? Eh, wait, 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 wait. Sit down, please. Yes, sit down. Yes. Di sini, gua lagi. Cang saya ngatur saja cicing. Ora. Kemasan itu cicing, kemasan. Ulang saja cicing. Nah, itu mana? Ya, bos itu kan, oh, lagi cicing, loh. Boleh, wah. Pasang iko kéné kancing. Pulas dia. Tolong sini. Angkat dia Gusti Patih. Ya. Belum sih, belum sih, terima kasih. Ada cicing sih, terima kasih. Tolong. Eh, pulas, pulas. Pulas. Cicing bisa. Ini juga cicing tadi orang ngomong. Ini, ayo. Ayu Dewi. Blackpink. Yuk, yuk, yuk. Yuk. Stop, stop sleeping, yes. Yes, ya. Come on, come on, come on. Eh, come on. Ya. Lo kalah. Lo kalah. Ada kulo papat bangsat lu. Eh, jangan main cipula sedikit. Boleh kulo juga saya. Saya. Ini buang ini kita dicuci, ha? Perkosa aja dah dulu, jadi kenyang dia. Belang lu, Renel. Iya, itu sih belajar di cicing. Itu udah sih pada diri dulu. Ayo, ayo. Cicing lemes aja itu. Nah, masa itu bisa jadi. Nah. Oh, dulu kita zaman dulu, dulu. Dulu, nih. Bisa udah lagi cicing. Yo, mesti baca komentar. Cipulah sih lo ngomong gini. Ngomong lah, eh. Nah, ambil, ambil, ambil. Bang. Lalu. Baca. Terus, terus, bentar, Gusti, niki. Asu, asu, duwe sampun niki sami. Nggih, ya. Kang, kang, yang apa ingon-ingon ku perasaan? Sami, sami sampun. Iya. Muka papat sampun yang nakal-nakal ini. Oh, Bapak, balik, Bapak. Lah, enak, kepareng lawan sira tuanto. Yen cukup bos, aku gitu. Duh, para ingon-ingon prasama. Mapan sira Sang Yaranata. Katibening lara tan sida dirgahayu kunang idup. Lah kenak kita para sama. Ajaga-jaga mari wantening itu. Menawa ana wong satu. Mapan tan sida kaluar mari wantening itu. Berarti ci dadi cicing, ci tidak betul. Majaga ci dadi. Lah, yan tuni mangkana ceraka, pun puri lapas. Alih tugas-tugas kan berbagi tugasnya. Alih tugasnya. Sakit aduh, musuh, jangan langsung jegal boleh. Alih tugasnya, nah. Sembilan pengunjung, sembilan pengunjung. Kayaknya biar ada cewek, orang lain. Ah, kowe menimun para sama. Ajaga kita maring utara. Ajaga kita maring purwa. Ajaga kita maring daksina. Ajaga kita maring utara. Ah. Cik, ini orang cewek, cik, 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 menjaga dulu, dia menjaga. Oh. Lah, antoning makan untuk dilepas keluarga saya. Antian lumampah sira Rakryan Pati. Yan kan singsal ing ulun katon, hana wong pawistri maka ruwa pedagtaken wonten ing Istri, ampun niki, niki anak SD. Kok belajar. Kan belajar di guluk. Belajar di guluk, di guluk. Nah, buat cenik, kena dipul. Ya, si nanti kita ketemu gitu. Nak cenik, main. Ya, ya. Yén murto majujuk nak. Yén majujuk. Orang, cenik ini dari pulau Peking, yang belajar main. Ada pewadang, kan? Juga, men. Ah, hei, ah, hei. Sange. Sarange. Ah, sarange. Ah, cuma. Oh, ya. Ayo, kita berpacu. Mangkin ulun bibraya atatanya lawan sira wong pawistri. Oh, wong pawistri Listuayu apa kita mangkin? Oh, udah anak istri maka dua sange. Sangapa dasa namanta? Apa praya jananta dateng mriki? Rendi pradestanta. Lah, kenah kumatur lawan sira Rakryan Patih Sudarsa. Gek, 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 ada aku. Sakit, sakit, sakit. Saking dija adane, uliknya adane. Saking dija adane. Wah. Saking, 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 saking dija, gek. Yen adane. Si metakut dan aku harus halus, halus dah. Enggak kita mencir, Mas, ya. Tiang sampun mangga, irika ring Penepi Siring. Undang jam jalan Pasiring, Mai. Penepi Siring. Oh, Pasiring. Itu, jo, jo. Jo. Ring Namaskara saturang sira wong pawesti. Wong pawestri kok. Apa prayojananta dateng mangkéné mariwantening kapriyan? Menawa kita mau sira narasinga mariwa, Prabu Medarsa, katibening lara, kang kadiang apa? Apa prayojananta? Apa ngawéné déwa lain, apa tujuan déwa lain, kedua? Yang orang Wong pawistri kita maka. Yata kasamakana sira Ratu Ranapati. Amatur lawan sira kuwa kita. Mapan kita bakti katekeng-tekeng sira Prabu Medarsa. Nanging mangkene nah. Mangke ingulun bipraya angawala. Bipraya ingulun amaturaken lawan sira Prabu Medarsa. Oh, wong pawistri kuwa kita. Ingulun mawur natan adi, mapan ingulun bipraya amaturaken boga yata wonten Prabu Medarsa. Ceraka, lah kenak, rasaken apa yata boga. Ayo, apa lu? Iya, cara di jalan tu, di tongos kapal-kapal tu. Ada nak meriksa, nak meriksa. Jadi, terus, pasal, kena, kena, kena. Ayo, apa lu? Woi, ayo, apa? Wah, jeng-jeng, saya kawan soalnya. Ayo, apa? Jeng-jeng. Pasti nggak mau jelek-jelek, wah, harus diperiksa nih. Lah kenak, lah kenak, amatur lawan sira gitu. Nyak, sing nyak, harus nyak. Makanya apa? Siap. Aduh. Weh, ada apa aja? Weh. Weh, apa sih, Abang? Nah. Weh. Tempe. Aduh, iki Dewi nah, Dun. Yuk. Kang kalian punapa ingon-ingon keprasama? Ih, ih. Adi, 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 Dun. Ini. Weh, adi Bang P, Cibati. Wah, aduh, Dewi. Kenapa ini, Ki? Dados pejah. Para suku perasaan. Wah. Ringkus katon. rupa sira. Rakriana Patih Sudarsana. Eh, wong kawistri kok kita makan. Eh, siapa sujatinya kita? Yang sujatinya kita. Pejah prasama ingon-ingon. Siapa sujatinya kita? Adi bisa mati, pejah, masuk. Cicing becing. Luir kadi geni ketimbang minyak. Wong istri. Sayuwakti kita liswayu Cek, cek. Nanging baik katupa hatinya. Wau inulun mawarupa, kita amrih pati sira, Prabu Medal Semakana. Antek-antek Dyah Jambawati begitu. Ayo kita amrih pati sira, Prabu Medal. Yan ulun natan pejah, yan tan punggul tangan kiwa kelawan Tuhan, ayo kita amrih pati sira, Prabu Medal. Kakak apa, Bu? Yén ci dot nagih nyidang Sang Prabu, né malu tanding Gusti Patih ya. Dot ci kuning ya? Ayo, aké mojah lah kena. Oh, maka kena sira. Cak, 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 nih. Nah. Salah, Bu, lemah gini-gini, dia baru wani pejah, begitu. Eh, wong cang nyonye. Weh, paling nonton dulu itu. Ada apa itu? Bangun, bangun. Yén lu babana bébék, ada tinggi. Eh, sisia Dyah Jambawati begitu. Menawa hana sisia kadi kita siwa sewu. Lah kena kon baraka ingulun natan ulun apa? Eh, apa? Yang ini yang cacak apa? Matilar, matilar, kita matilar, matilar. Ini bukan belajar malu, be. Be, kata rasa biur, be, sana. Ini telepon kan? Bukan kenapa yang sudah kita. Kenapa? Eh, jangan kau makan sama lawan sira, kau aku dah. Nah, kena, matilar. Waduh. Siap-siap. Tan mawi guna yata manusia. Mangkin enak malungguh kita mangkin pun kayu manusia. Wah, pada kondur kan. Giring, giring, di depan kan, melinggih, melinggih. Lamakane sida metu kasidian sira biak. Pidan putra sabelah kena kudu maradep kanang seka bebadan. Lamatan kasih malu hati di kanang wan. Inggih, pada berikutnya dari penonton sareng sinami, titiang nunas sané wénten ring bagi niki, para ngasih dua bagi tiga. Satu niki, Joli Dwi, sampun rauh saking Bajo, titiang nunas sané ring ajeng mangda magisir dumun kidik niki. Naler sané wénten ring ajeng galangan Dwi nika mangda magisir kelodan kajan nika naler kaméra Dwi. Panten tuh Dwi malibos. Malih pisan titiang matur ring penonton sareng sinami, sampun nika malinggih ring ajeng nggih, ring ajeng galang nika. No, no. Man. Langsung ke tengah. Malih pisan titiang nunas ring seksi penusan dué, mangda penusan dué bakta ke tengah kalangan nika. Malih pisan penusan dué mangda bakta ke tengah kalangan. Bang, tengah. Nyén? Baru kumpul ya. Bang, nyén tengah. Minum deh, ya, Bang, yang deh. Malih pisan titiang wawan matur ring pamenonton sareng sinami. Sané tiosan ring panyanang, titiang nunas ping banget nénten dados macelep ring kalangan dué. Malih pisan titiang wawan matur ring penonton sareng sinamian, satiosan panyanang titiang nénten dados macelep ka kalangan nggih. Naler titiang nunas ring serati dué, mangda tregepi bebersan dué, napi pula pali, mangda tregep mrika ring belakang penusan dué, magenah dumun. Oh, bobokan langsung mriki nggih. Bobokan, bobokan langsung mriki. Oh, sampun macelep, mriki magenah dumun. Ah, bobokan dué mriki magenah. Mriki ring balé magenah dumun. Ah, joli dué mangda nglodang dumun, nglodang, nglodang dumun joli dué. Ah, titiang nunas ring penonton sareng sami mangda minggir dumun nggih, banten keni sanan nika. Ah, joli dué menang mriki, menang, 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 menang. Titiang nunas menang. Menang, menang, menang. Menang joli dué, menang, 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 menang. Malih pisan titiang nunas ring penyandang sareng sami, penyandang sareng sami, mangdané joli dué menang rika. Nggih, suksma, menang, menang, sabar. Menang, menang, tedun, tedun, dumun, tedun. Ah, titiang nunas ring penonton sareng sami, sampun ngranjing dumun, sampun ngranjing. Ah, titiang nunas ring patut, patut beru, mangdané layon dué dados katuturan bakta kekalang nika. Ah, layon dué. Ah, titiang nunas, alon-alon nggih, alon-alon. Ping banget nunas titiang ring penyandang sareng sami, mangdané alon-alon. Oh, matur keliling titiang, majeng ring penyandang titiang, disampun magenah watang dué, ngiring ngrereh genah malinggih sareng sinami nika. Malih pisan titiang matur, mangdané malinggih sareng sami niki. Taler ring penonton sané wénten ring ajeng. Titiang nunas ping banget niki mangda mamargi antar, titiang nunas mangda malinggih sareng sinamian. Ledang atur titiang, titiang ping banget mapinunas ring penonton sareng sinamian. Mangdané malinggih sareng sami, sami polih menonton. Ah, titiang nunas ring. Malih pisan titiang nunas ring penonton sareng sinamian sané wénten ring panggung, mangda malinggih. Woi. Mrene, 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 mantu. Mula wonten kanang medasa. Mula wonten kanang penepi sirih. Mula wonten kanang kados kados. Marga satu, marga tiga. Merangkil, merangkil juga berarti. Enak, waduh, waduh, tadi. Suapi sekali ngerepet. Catur bondres. Catur bondres. Sik gitu. Inggih, Om Swastiastu. Inggih, sinareng sami sané wénten ring Banjar Blangsinga, mawinan Blangpeteh. Sareng sami, mangda dadap, nggih. Napi mawinan wénten panyalonarayang, mangda sami uning. Boya raga niki selalu, napi wastané sakadi mesu, nggih. Wénten napi wastané wadah. Nggih, niki bagian dari seni budaya Bali. Nggih. Harus dilestarikan. Pada akhirnya virus, nggih. Ya virus teka liu, magaé sing ngidang lian cicing ané liu teka, gaé sing ngadung, panak uyut, nggih. Kurenan sing magaé semeng sanjung pegat magerengan, ampura. Jojo ada penyakit, jak penyakit teka pasti, nggih. Pasti nika, mawinan penting mangkin raga bangkit seni dan budaya Bali. Inilah ciri Bali. Nggih. Niki napi mawinan sapunika sira ten uning ring Blangsinga. Nggih, kalau tah. Niki malih wénten jembatan kaca. Luar biasa. Harumnya Blangsinga. Tepuk tangan. Nggih. Désané madan Blangsinga. Napi artin blang? Blang nika artiné kulit. Mawinan iring mangkin dening kulit iraga sinareng sami singa. Ratuning alas. Nak di Blahbatuh sing dadi getap-getap, nggih. Ah, kéto. Liak mara bedik niki, nggih. Ah, liak nyuruh di luar niki, banyak kayu mengkap ya. Nggih, aman niki sami aman, nggih. Nah, asal nu ngidang makejang pasti idup, nggih. Inggih, padan lantur. Pamukia, Ratu Pranda mawi ring griya sané suciang titiang, taler pamangku sinareng sami, lanang istri sané suciang titiang, taler wénten ring angga griya uraka sinareng sami, ya, sami mangku, taler sami sané wangiang titiang, Raka Rai, taler ring angga puri, Puri Ageng Blahbatuh, taler puri-puri sinareng sami niki sajebag Blahbatuh, sané kasumayang titiang, tan lali ring warga-wargi sinareng sami sané tresna sihin titiang, sané sayang titiang, nggih. Sané mangkin titiang ayah riki ring Pura Dalem Blangsinga, dumadak dumadik Ida Betari suéca mangda ring Blangsinga makmur, panjang yusa, taler gering lara mangda nénten wénten. Nika tetujon panyalonarang niki, nggih, nyomiang. Nyomiang sané kawasan napi lara roga gering. Tuh. Nika mawinan wénten panyalonarang, wénten mawinan sané mangkin, rahina mangkin, wénten mangkin sané ngayah niki. Niki sampun siap, nggih. Wénten. Napi mawinan sampun siap? Karena siap ngayah. Tiada yang lebih indah kita ngayah ring sesuunan. Betul kan? Nah, ya sampun ngayah ring sesuunan kenangan indah. Sami sané ngayah, boya ja penari kan ngayah nih. Sané nonton pun ngayah. Adi kéto, kena magadang bareng tuh. Kan ngayah niki. Nah, ngayah magadang nih. Napi malih ring nemoning karya ring Pura Dalem. Nah, sané mangkin, umpaminipun ring Blahbatuh, mengkhusus ring Blangsinga. Umpamanipun sané seneng panestiang, paneluhang, nggih, nerang jana, padahal nyakit-nyakitang nyama, gitu, nggih. Nyakit-nyakitang timpal, nyakit-nyakitang, napi adané beburon yang ngelah kandang, ngelah bangkung kanti sing ngidang nyonyiin, sampi sing ngidang, nggih, pengko uyak, uyak liak, nggih. Wénten liak, wénten léak. Liak linggih aksara, léak lingga kén aksara. Ané lingga kén aksara niki, ngiring mangkin. Ah, kéto nggih. Tiang undang tuni pun tiang undang, tiang jam 10 undang tiang ring live tiang ring Warga Meteor. Liak internasional boleh. Nggih. Liak internasional di Amerika niki ada liak ané beler-beler, ané membuat resah. Hadir, please come to Bali. Ya, Magic from America, Los Angeles, so apa kadén to? Nggih, sing tawang bin to. Please come to Bali, come to Banjar Blangsinga. I have watangan ya. Apa dalam bahasa Inggris watangan lagi? Tapi dah aneh. Orang meninggal. Dead. I have people dead. Oke. Dead bang. Please come. Oh, ini celuluk penengok ni loh. Bedég suba bedég celuluk di jamburan no. Jegég suba jegég mara seluk sia macelana. Pasti ya macelana celuluk nggih. Nah, lihat Nusantara. Lihat Nusantara dari Sabang sampai Merauke. Jikalau yang berilmu hitam, yang suka membuat sakit orang, please datanglah. Siap 24 jam selama hidup. Siap selama hidup. Niki saudara niki bék ni wariga meteor masalah anu. Selama hidup silahkan Bapak niki nggih. Please datanglah. Nah, nika. Lihat Bali. Negara dauh ngoyong. Tabanan, Buleleng, Bangli, Karangasem, Nusa, Jebé naik. Gianyar. Oh. Ané sing kena bacang orang teka masih. Oh. Yén nawang sing kena bang orang to dija kena dia. Yén dia ningal mai. Ané linga kén aksara, nggih. Durus. Sing telah jani, bimani dadi. Sing telah bimani terus selama hidup. Nggih. Jikalau sudah melanggar sastra, wariga meteor, udah ngesah. Hei, untuk memerangi yang bersifat adharma. Makna dari Galungan Kuningan adalah kemenangan dharma melawan adharma. Sura dira jayaningrat lebur dening pangastuti. Harus habis yang bersifat destruktif daripada menyakiti teman. Keluarga, mari keluarkan ilmumu. Jikalau kau belajar, ya liak ban meli sing idang ampun nggih. Liak ban meli, lek ya mai, pakai jengklok baru langit. Barak nih lo. Ada satak malu liak bocah bekedek dia, sekan semuluk-muluk ni demen liak sing nawang ya. Liak ban maling nyangat tampil. Jejak ya. Nih, liak ban melajah, ada ugig. Silakan. Mriki. Niki bapak telah nggih. Sing telah menapak niki, ding bapak masih. Yen awak ada liak buduh mai. Nggih. Bang bapak ya. Nah, nika. Bang telah onyang. Niki. Ten waktu nggih. Enten. Nah, nika sané lingahin aksara, sané patut lingihin aksara. Wénten ring Sang Hyang Aji kamrika, dadi ada liak. Dija tekan liaké, krana ya linga. Nggih, piyogan Ida Batara Brahma dadi Begawan Mercukuna. Ngaé racun cetik. Ngaé wéda, ngaé gesti. Raris mas mayoga ané madan dedari ireng. Piyogané to medal siwalu nata ing dirah. Lah, oka madan Ratna Manggali kabéh bani rana nglendi kuyang wek wisudanné. Nika Begawan Mercukuna ané nyegarang Begawan Kasyapa. Sira nika Betara Wisnu. Nggih, maraga Begawan Kasyapa larang kalima usada. Wénten usada, darmaning usada. Sang Hyang Kedep Sidi Mandi, Sang Hyang Kedep ring wading lidah, Sang Hyang Aji Saraswati. Sang Hyang Sidi ring madianing lidah. Sang Hyang Mandi ring puntuning lidah. Ida Sang Hyang Pragan Parama Siwa. Yén sampun éling raga nunas ida ring Ida Sang Hyang Widi, pastika slamet. Nika mawinan patut raga sané linga-linga niki ampunang. Yén dados ben, ampunang raga ugig. Ampura, mijang ngléak dadi nggih. Sané jep nyari iring ke bono. Yén ten berhasil, juang ke mandon tiang niki. Tapi nyari, napi mawinan madan nyari? Pang idang mabukti. Nggih. Bulan Desember tanggal 18 tahun 2018. Sira né nyaksiang. Waktu wénten ring Puri Ageng Blahbatuh, sira né nyandang. Blangsinga nomor 1. Blangsinga nomor 1. Kambang badé, kambang. Tepuk tangan. Nggih. Liak nyari. Taler punika kabéh antuk réncang-réncang, kabéh Bengkulu ring Musen, taler ring Kahyangan Tiga, taler ring Blahbatuh sami pamekas ring Bali pamukil nggih. Mawinan badé kambang. Tapi mawinan harus yakinlah dengan budaya Bali. Yakinlah akan tatwa susila upacara. Sampun mundur. Ya sampun ada liak né ugig-ugig, da mundur. Cak amah ya bareng. Kamu jangan ngeliak bareng. Tapi ngeliak nyari. Ya kanti liak sama liak, liak sing rapi liak adanya. Mawinan liak nyari penting. Mawinan patut mangkin iraga éling. Ampura niki tiang live niki. Apa yang tiang live warga Meteor niki terus mengudara, dibagikan, dibagikan, dibagikan. Nah, nika. Mawinan napi mawinan? Pang terbukti Blangsinga mampu menunjukkan seni dan budaya dan melestarikan warisan budaya. Nika penting. Mawinan mangkin patut sira sané ngelar ugig, ampunang sang nyakitang semeton, nyama napi mawinan manut ring lontar, kadi ilining banyu papadia, utang pati sinaur pati, pasti ngulian raga nyetik nyama, ngalih pekakas. Ampura niki, ngelah panak, ngelah cucu, benan kani makéto gelemné, ulihan parilaksanan rama ané menyinggung, ané melanggar, melanggar sastra. Ampura niki, angkala ada putra saji. Ngiring sareng sami mangkin nyén sing penting. Nggih, nyén sing gedeg. Nggih, ampura niki, kéwala gedeg da samping nyetik timpal. Da nyetik nyama. Napi mawinan nyama paling midah-midah nganginang ngawang pedalem nggih. Tiang sampun lebih kin 15 kali nambén nggih. Jak liunan kena cetik akal gedeg ja basang tiang berek né to. Nggih. Engkal tiang sai lain uluh tiang liak ané beler-beler to gitu. Kena yén mati tiang masiat nak maan swargan. Aduh manyu to bangkén ku Sarjawa. Nggih. Sing perlu sing kabéh bang berek. Nggih. Urip kadé Gus. Yén aji séda. Ndongan tukadé sing kékét bang ada amah kin piye. Kalau beli nitu idup suba ngapitulung tekén nyamané gelem-gelem. Ni kenangan indah tampakin kuntul ngalayang. Sing ada luwih kéto. Sing ada luwih kéto ngidang nyeger anak gelem. Pang ngidang seger, pang ngidang nyamané luung. Yadiastun beli, yadiastun aji gedeg sing kéngkén. Nyén ja gedeg kén aji. Ulin melajah ngeliak. Pak, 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 aji. Tumar saja. Yé sing nawang lontar. Dah. Pasti bocor negara hukum. Pasti mesel di penjara lek atiné. Ilmu édéngang. Iring mangkin amunika dumu. Nggih. Patut liu aturé, liu iwangé. Iring mangkin sareng sami gayung bersambut. Mari lestarikan seni budaya Bali. Taler, iring mangkin gotong royong iraga sareng sami, sada suda sidi sadu sida. Nggih. Tatwa susila upacara. Iring mangkin gayung bersambut, pastika bersatu, Blangsinga jaya dan makmur selalu. Nggih. Amunika dumun, kirang langkung atur, maka suana ngunjuk lungsur. Geng rena sinampura aturang titiang, malih pisan, liak Blahbatuh, sinareng sami nggih, akuda liuné. Sami, liak Gianyar, sami. Ngiring, cetokan pisan, banten nyanan lek atiné. Nak sing musuh ngeliak ajak empuk-empuk, nggih, salah lawan, nggih. Ngiring mangkin, cetokan kawisayan duwéné. Mangda napi? Ngocihna. Taler jagaté rahayu. Moksartham jagadhita, ya ca iti dharma. Iring sinareng sami tunggal kayuné, nunas ica ring Ida Pura Dalem, mangda kapungkur wekas sami landuh panjang umur, dirgayusa, langgeng urip, waras, sehat, lahir dan batin. Inggih, amunika atur titiang. Kirang langkung nunas pangampura. Begerang wiarang, wénten kirang duénan sareng. Nggih. Cukup langkung sambastra, nggih. Wénten kirang langkung pangampura, nggih. Rahayu, Om Santi, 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 Om Rahayu. Inggih, mangkin lanturang niki. Kurang kaya. Inggih, sané wikan niki nglarang anasti, nglarang jana. Niki énten mrasidang nyentokan riki mlebos ring sétra durusang ampun margiang sané wikan. Nggih, durusang ampun. Ya, niki pun kula palih niki. Majebos ring sétra, durusang sampun sané jagi ngarsang watangan niki, rarisang sampun durusang margiang sampun yén ten mrasidang nyentokan rika durusang. Jejak, jejak. Ardi juga. Juara apa? Ngalih pengalaman. Ngalih pengalaman. Cara jauh kena besuri. Onyang untuk bakti. Nah, ikal malu, kok lagaja lu makan daun. Iya. Woi, raja cantik. Sampai lagi. Oh, paling suud sih. No, no. Hah? Oh, ada. Makanya dulu. Yuk. Larang jadi kena kelebang. Eh, tiga. Alem ci mawalih. Alem. Makupuk ci igal. Igal lah masing-masing nak, eh. Ya, aku igal, ya, aku igal. Iya, iya. Igal, eh. Igal. Pang sing énggalan ramé Peken Krisnaé. Noh. Nah. Nah, nah. Hidup pengalaman. Nah, yang penting pulas nang, pengalaman nang. Kali banjir. Kecak igal gitu. Magending malu naik. Yén sokoné iraga ngigel, iraga harus magending. Apa magending? Magending. Magending. Au. Engkén gending nih. Jangan gending. Engkén. Sampai lekete. Oh, nah. Cara jangan. Engkén. Oh, maketi ketu. Ci. Cang. Au. Magending, magending. Ah, sejak berat bohong. Bodoh. Adi kena gitu, pang melen yang kira. Nah. Oh, ci jadi khusus. Khusus. Gambar beleganjur. Ah, sing. Gambar watangan, itu khusus watangan tuh. Ini cang orang cuma sare kan ini. Nah, pokoknya ikalan bawa pangan di sore beleganjur. Padahal. Jung, jung, jung. Ai! Ai! Ci sing nawang. Iya. Padahal lu kan ngladit, lu ada gambaran. Hah? Jadi besik aja lu, legat beri gambar deh. Ada anu moto, gambar beleganjur nang. Lah, ben gua ikalan beleganjur langsung ikalan ya. Kerauhan. Adi kerauhan. Mumpung sang ada tak kerauh busané. Dia sing kerauhan, serem yang dunia. Makané Calonarang spektakuler. Tepuk tangan untuk Ida Dané sareng sami dumun niki, khususnya di Banjar Blangsinga. Luar biasa. Mana deh, Jang? Iya. Ya, jelas demen mau bayar lah. Hah? Mau bayar kok demen nanti ya. Iya, jelas. Mantis sih. Ih, ini ngayah, ini kalau ngayah. Oh, semantas ya? Iya, aku udah ngatur ngayah. Jangan mulai. Iya, ini mulai. Raga ngayah, Ci, ya. Ah, iya. Lelek ati ke, Ci, dini Calonarang spektakuler, Calonarang luar biasa doang, Ci, ya. Maksudnya? Watang nih, watang nih. Ijo cita nepuk watang nih. Engkén. Yo ke watang nih, mula cita-cita, mula dadi watang. Ini ada dia. Ini ada dia, eh. Ini ada dia. Ting, ting. Puting. Ting, ting. Puting. Ting, ting, puting, puting. Hidup, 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 hidup. Puting. Eh, nah, kan. Mati, hidup, hidup, hidup. Sing. Tumben jani cang ningeh watang-watangan request. Request ya. Diolas nah, matiang cang di Balé Dangin gitu. Ini request dari watang-watang. Matiang cang di Balé Dangin. Hah? Kok ini? Nggih. Ijab-ijab pada pada gitu. Tapi sing kéngkén nak sareng sami polih ngaturang ayah. Meskipun dengan cara apapun ngaturang ayah, asalkan suba ané madan manah kulo suci. Tuh né mula harapan. Benar. Sangkal ada. Nggih. Di sastra karaosan. Apa? Patram puspam palam toyam yo me bakti yo prayascati. Artinya? Dengan jalan apapun kau menyembahku, dengan setangkai bunga, sebiji buah-buahan, setetes air, sehelai daun, maka persembahkanlah yang dengan hati yang tulus akan kuterima sebagai baktimu yang agung. Itu artinya. Aduh. Makanya yang pertama itu sing nuntut manusia itu untuk mengaturkan. Sing mengaturkan apa-apa, tapi manusia yang mengapa-ngapain. Apa maksudnya? Iki maksudnya. Apa maksudnya ngomong? Ci kenah, ci bawa bener, tapi raos bungut kita pesu tebling. Soal kolaborasi ya bleganjur. Nah, sing kéngkén iraga sambil ngantiang bleganjuran wosana sareng sami polih ngatur ilang lho ngono. Nih. Angkala ci ngawang-ngawang. Gumi Blangsinga, gumi wayah. Gumi wayah. Apa ngawin wayah? Apa ngene? Yé, yé nak dini. Yén saka wah papat misi, yén di banjar ci di Tojan saka wah papat misi. Hah? Né khusus saka ngisiang tiga, bapak tu besik ngoyong itu betul. Sudah bapak. Sing bani cang. Yén sing ada bapak tu. Wah, itu ya. Cang panggonong né. Ada nak patung bayi pindah mriki. Sugro. Sing awal, ci. Tuh, bapak tuh ideal cara dacin. Adi. Yén mangkat bapak tuh tinggal kemu. Oke. Dacin orang, ci. Ada ya, patung dacin bisa sih kan kemu. Benar nih, gue bang nih. Mantan utuh, ini sesuatu jebos biar itu bakti banyak. Pak, sing itu. Bakti tak ada itu tapak pertiwi malah, Bos. Cang, sing ini tulung ya, Bapak. Iya. Ampun lewat ke jembat iki, Mang, jebol jembat. Jembat kaca, eh? Jembat kaca, misi. Bapak lewat jebol, Bapak. Sing tawang, ci. Kéngkén. Bapak orang mendong-mendong pis di tengah kaca tu. Hah? Bapak mendong aji pis. Sing ni bapak ni sing mendong aji palu tu. Apa? Kini aku. Wah, pis sing debus sana tu, ci. Ci ngomong enak. Pas ngeno apa pasti mau munyi. Kéngkén. Betul. Bungut, ci. Iya, ada pentong misi slow motion, ci. Tidak ngawang. Iya. Duh, dini di Blangsinga, gumi pariwisata, gumi wayah, dini. Gumi wayah. Iya, iya, jelas. Aduh, Mas Krisna. Wih, luar biasa support dari Krisna. Betul. Meciri gumi Calonarang, mula Calonarang di tempat pariwisata. Oh. Calonarang mesti mabasa Inggris, busan. Iya, iya, semua jelas. Wayah, semua jelas. Tukang undang kok sajiar jauh. Ah. What do you know? Wait, what? If you, oh, dead, oh, itu, oh, buat bangke. Yes, because I am the pengundangan, you go, oh, BM, caklo, yes. Nah, pang sing penguna ke bahasa Inggris. Pang sing penguna ke bahasa Inggris. Masih bahasa Inggris. Ah, bahasa Inggris. Oke, ladies and gentlemen. Cik, sing kéto maksudnya. Iya. Cik, raga pengundangané de Polres, eh. Sing sekan. Misalnya ada tamu jani. Nah, nah, kan nampak ngajak pura nih. Nah, nih, Yul, Yul. Dot. Yul ngelah gaé nih. Maksud cing, cing, sai ngenal tamu keliling Bali, cing. Iya. Dadi gaib, cing, keliling Bali. Iya, dadi ngenal tamu keliling Bali. Cuma nak tamu lokal bahasa Inggris kan sing bisa. Yé, ci harus ngerti bahasa Inggris itu, nah. Oke, oke. Oh, ci, ci bisa bahasa Inggris, ci. Oret, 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 oret. Apa oret? Apa oret, ci? Ya, ya, ya. Ci harus bisa bahasa Inggris, ci bahasa Indonesia dua. Bahasa Indonesia, ci gaib, ci gaib bahasa Indonesia, ci. Nah, nah. Ci gaib bahasa Indonesia, ci gaib bahasa Inggris. Cang kamu, cang lokal Bali, cang. Cang, cang siap, cang baru sih, gaib. Hah? Gaib, gaib, gaib. Apa tuh? Siap, siap. Gagah tuh kait-kait bungut. Ah, misalnya jadi, misal tamu, dunia, dunia can oleh. Misalnya tamu ci nagih gini. Nggih. Nagih muspu, nempuk nak muspu, tamu ci nagih muspu, tapi ya dot memantau, ke carane. Nah, takon, takon ci jak tamu. Nah, coba nih, cang, contohan nih, coba cang translate. Ci harus ngerti translate nih. Alright, of course. Harus benar-benar sini. Nah, nah. No problem. Ci bahasa apa? Cang bahasa Bali. Bahasa Bali. Cang, iya, cang di panitia. Hah? Cang di panitia Manggala Pura. Oh. Ci jadi guide bahasa Indonesia, ci bahasa Inggris. Harus bisa, ci. Oh, nah, nah. Orang, orang, orang. Bahasa Indonesia, bahasa Indonesia. Ah, bahasa Indonesia, sama bahasa Bali, bahasa Inggris. Nah. Ayo, Ida Dané pamedek sareng sami. Oke, para pemirsa semuanya. Nah, teman-teman. Yes. Yes. Apa yes? Man inggih. Yes. Yes, ladies, ladies and salesman. Salesman, gentleman. Oh, yes, ladies, ladies and gentlemen. Sané mangkin jagi pacang ngaturang pamuspan. Kali ini untuk sekarang akan melakukan persembahyangan. In the right now, I would like to do pray. Not, not yet, not, not yet. Because my English is little. Apa little? Little, little. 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 Lengkap, lengkap, lengkap gitu. Asap-asapang tangan duéné. Ingat? Ingat? Asap-asapang tangan duéné. Gosok-gosokkan tangan keduanya. Asap-asap. Asap-asap, ah, asap-asap. Asap-asap tangan dué bahasa Inggris. Gosok-gosokkan tangan keduanya. Is korot-korot. Apa is korot-korot, Bud? Korot. Apa bahasa Inggris? Asap, asap smoke ya. Terus? Is smoke, smoke hand to hand. Sané mangkin bungah muspa puyung. Kali ini Kali ini naik tanpa bunga. On in the right now, we, yes, with empty hand. Ada empty hand, ada. Empty kan kosong, hand kan tangan, tangan kosong, empty hand. Inggih, durus munggah. Durus munggah. Oke, silakan naikkan. Oke, yes, please upload. Adi upload. Mencet apa, Ci? Naikkan. Durus munggah. Oke, naikkan sekarang. Yes, please upload. Inggih, tedun. Oke, turunkan. Please download. Ada download. Ada yang di Facebook, ada yang di upload, download. Usah upload. Ini, turun, please download. Apa, Bin? Sing betul cang, eh. Sing bener cang, Bin. Pasti yang kita upload. Oren, oren, oren. Apa oren, anjing? Ah, oh, oksigen, oksigen. Apa oksigen? Bin pocket, bin pocket. Once again, oksigen. Sing oksigen. Ada ci asma kamu, eh. Ini saya ngerti bahasa Inggris. Sih, di cang sih bisa bahasa Inggris, orang di bahasa Inggris kita nggak. Sajan, nih. Macam-macam gitu. Ini liun Ida Dané, ini. Ini Ida Dané nak suba wikan, suba uning Ida Dané kan bahasa Inggris. Benar. Nak onyang makai di pariwisata dini. Iya, sing nawang. Sing nawang baru tuh. Inggih. Pas ngundang léak tuh, weh, langsung, oh, tamasya léak nih. Tamasya, bungut ci. Ini jembatan kaca nih. Jalan-jalan ya. Ngawang, bungut ci, ci sing ngerti, ci ada anu doang. Engkén. Engkén. Bungut ci pas susah, ada anu doang. Ci urin sama saya. Ini cacing. Memang bungut ci dua, saya. Iya, bungut ci engkén. Dua. Cara bungut ci paling dua, udah pahit bungut ci. Ih, adi bungut cang orang ci pahit. Emang kita yang mesesep ya bungut cang. Oh, ci emang kan mesesep ya bungut dia. Siang. Ngaji ngesep bungut cang. Siang. Cang lah tunang ngaji ngesep. Siang. Siapa sing luung nyesep tunang timpal, ci, kena. Ajo, udah tunang timpal, sesep pakai dia cuma. Ci, saya ngerti ya, dan mangan, ci, benci cang lah tunangan. Ci, cang sesep bungut tunang cang. Nya. Iya. Bang, ci, cang milu, ci. Ci, ci bungut dia sesep. Adi bungut dia. Ci nyesep bungut cang, pahit bungut cang. Men bungut cang manis kali yang ci, eh. Nah, sing nawang, nah, sing mesesep ya. Oyong nih. Sing Engkén nih. Sing kéné sing kéto, ci jak dua. Bungut patut berut, eh, besar, Mas. Ya, bungut patut berut. Sudah celarang nih, bungut sesap nih. Ci ngujang orang sesep. Iya. Ah, masa jani ia tanya tunang sing nyak kan pasti nyak. Ah, bener tunang ci bang tanya sapa cang. Kurang jadi silih. Iya. Iya. Ya sing tunang kedo silih nah. Cak banyak apa? Ya, apa ci memaksa? Ci nyén ke silih ci. Ci udah tanyain ci kurang ci cang nyak. Nih, ibu nih silih. Ci nyesep batut bro. Wéh, itu sesep ci sing pait tuh. Ada yang katos. Ih, nah nyesep tuh kéné, tuh yang katos nganggut adané. Ijo katos yang nyesep. Biasa kan itu. Ci, nemu sing ngerti. Muné ramé di dané ini. Ngudiang nak mai. Ih, nak muné, udah mesesep. Ya, satu. Bodoh, bodoh. Nah, sing kéngkén iraga nang aturan ayah dini. Ini cuman ini aturan ayah di Artiné ida danéné subakti kén ida sesuunan. Oh. Tedun napak sidi. Oh. Nah, ida tedun napak sidi apa mawinan sangkaning. Engkén. Ini muda wanci. Apa? Panjak-panjak semuyuk ngaturang bakti ané madan jani ada sapatedun ida. Ulian sangkaning calonarang. Yéning awiné calonarang, yén sing mula kasungkem olih ida dané. Ida dané né nyungkem calonarang. Gitu nah wanci. Makané ada yén pidan dugas 6 bulan ditu calonarang. Au. Jani bo ngedén-ngedén kalah dini calonarang. Pin 6 bulan di Krisna oleh-oleh calonarang. Oh, ini itu cara konser kok, nah, itu cara konser. Yang ulang tahun Ida Betara. Ulang tahun Ida Betara. Bang pas, karena tongos di Krisna nih, sing baby ulang tahun Ida Betara. Ulang tahun Ida Betara, kayaknya kalau ada festival calonarang Blangsinga. Gitu kali itu di Krisna. Artinya itu léak sambal matah. Léak rica-rica. Celuluk balado. Oke. Pocong setengah matang. Sing kicing masak pocong setengah matang. Ora, ora, ora. Saja muné pedampiak sama tomato, sama tomato. Oh, matur. Raga tuh, tadi nak Bali harus inget raga tuh. Ci ding idung mesesep, cuma raga dini, ci bong idung mesesep, ci lemo, ci sing ngerti dah nih. Aduh, ribu, Haji. Baik, sareng sami pamekas mriki ring Blangsinga menawi itu. Wénten semeton sareng saking luar mriki rauh titiang matur ring linggih ida dané sareng sami, Om Swastiastu. Nggih, wedangan nika tengah-tengah niki samian poyok gitu. Adi poyok. Nggih. Gitu. Semeton sareng sami. Nggih. Sira jetan nyawis salam titiang. Mana sih? Cakep tangan mun ora boleh. Cakep tangan mun. Cakep tangan mun. Cakep tangan. Cakep tangan mun. Cakep tangan. Cakep tangan. Niki untuk ibu-ibu, bapak-bapak sané makta HP, kena anu HP ya. Hah? Ibu-ibu sané makta panak, kena anu panak. Nggih. Cakep tangan sama kali. Nggih, cakep. Please put your hand together. Apa ben ci put your hand ci bisa bahasa Inggris ci. Cakep tangan kali. Oh. Ngiring nguncarang pangastungkara dumun, Om Swastiastu. Oke, tiang nu masih langkah nih, masih. Nah, ini jurus pamungkas ya, kawan. Sira jetan nyawis salam titiang, salam agama Hindu, salam orang Bali. Timulih nih badak tiang pelak pangkela mangku aku. Om Swastiastu. Berarti jagat di Blangsinga ini onyang nyoh jak pelak mangku angku terus. Saja. Ci mara, aja mara Om Swastiastu. Toleh ci nak cerikné mara lum ci. Nggih. Nak cerikné kreatif. Nggih. Om Swastiastu kéné tuh. Om Swastiastu. Kreatif. Jadi kreatif. Banyak gagasan. Sing banyak gagasan ada nih. Aduh. Banyak megagasan ada nih. Cerik-cerik kan orang ci ya. Nih, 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 nih. Ané metas poléng nih. Oh. Wih. Asal tau ling kenyem tawang jangan. Nggih. Binan ragan tuh sukses tuh. Sukses. Sukses. Bo pasti kena di polisi tuh. Ih, sekot. Ih, polisi tidur. Ya, oke, oke. Ya, oke, ya. Ci pas ngai-ngai. Wah, apa ngai-ngai? Yén ci ketuaan demen ada ci bisa angku. Yén gelem aku angku luwung ya. Iya, luwung. Yé, dimulai-mulai ramé anak dimulai ya. Nggih. Dimulai dorén bajang-bajang, oyong. Om Swastiastu udah mesaut muni jegég-jegég bajang Blangsinga dorén oyong. Iya. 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 Ayo luwung nasib ki bajang-bajang muka ki. Dadong-dadong oda-oda muka ki. Ih, oda-oda muka. Sukawati itu kan. Iya. Bas pongan, bas pongan. Ah, Ci Sukawati nyautin. Iya. Yén kéto saut ci uling Jawa nyautin. Iya. Enggak bahaya ta. Ah, yén Jawa dijawab lah. Iya. Ini sing cang sing masaut sih. Cing, ci, wéh. Kan ci kéto, ini pedampiak semetoné. Sajan yén sing titiang Ida Dané sareng sami sing lakar nyak ngajegang ané madan seni lan budaya Bali. Nah. Apa mawinan cang? Sarat keneh cangé pang Ida Dané sareng sami mengucapkan ané madan Om Swastiastu. Inggih. Om Swastiastu ada artinya. Apa ada? Om yang artinya ya Tuhan, Swasti yang artinya semoga, Astu yang artinya lebih baik. Om Swastiastu, semoga ya Tuhan aku lebih baik nantinya untuk kedepannya menjadi manusia yang lebih baik. Kéto artinya mendoakan diri sendiri sebelum mendoakan orang lain. Saja. Apa buin raga tu agama Hindu? Oh. Kali raga nyampahan. Nyén kok urip ngajak. Urip ngajak kan. Sing raga pendidik. Ci harus ngerti, ci tu. Makanya yén Om Swastiastu di pamitnya ada nih Om Santi Santi. Om Santi Santi. Apa artinya itu? Om Santi Santi. Om yang artinya ya Tuhan, Santi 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 yang artinya semoga damai, damai, damai ya Tuhan. Artiné raga ngalih kedamaian, yén ngelah ci ané madan tunangan, yén ngidang pang ngalih I Santi adané. Pang nyak damai idup ci. Kemu lakuan ci. Makané jadi sanggra itu tadi. Sanggra suba. Oh, perkenalkan diri ci senawan. Nah, saja tu. Nah. Perkenalkan diri ci, perkenalkan diri. Ini Ida Dané sareng sinami riki ring jagat Blangsinga. Perkenalkan wastan titiang I Wayan Kiul. Ada artinya tuh. Oh, ada? Kiul. Semua nama punya arti, coy. Iya, Kiul. Kiul. Kiyeul. Kiyeul. Kinerja yang unggul artinya segala sesuatu yang saya lakukan niscaya berguna bagi orang lain. Yo, mara cocok ngomong arti. Ah, yén Petara Hyang Guru ci juman nyén loren ci muspa yén sing iban ci pedidi. Yén sing ci ngajuman pedidi. Hah? Ci artiné kiul, yén ci ngartiang. Maksudnya? Yén cang né ngartiang cang. Inggih. Kiul. Kiul. Ki. Ki. Ki, kiap. Yul. Yul, yul, tuyul. Kiul. Tuyul kiap. Ci benyah-benyah, ci belum lu ngerti nadan, cang. Emang ci kata ci lah arti? Yé, jelas lah. Apa? Johan. Johan. J O H A N. J. Jadi, O, orang, A, harus, A, anak, N, netral. Johan. Jadi orang harus anak netral tanpa memilih-milih siapapun. Karena iraga ngelah prinsip di Bali ané madan tampak dara menék tuuna pang asah, ke samping kiri, ke lawan samping kanan pang asah, iraga dadi pemimpin pang di tengah ngoyong pang mengayomi masyarakat. Gitu. Oh, pemimpin ada. Cocok. Cocok. Jadi ci nyobiah kéto pemilu, Pak, dah nyoblos beci barang nenek. Ih, mencalonkan siapa? Sini. Cang buat ini, ci emang ada? Ada. Apa? Ada ancangnya Kipli. Gedé ngadang ci, ijo, ci lengan. Kipli. Lo kan. Wéh, wéh. Lo anak kuluk cang jumah. Panak kuluk cang jumah. Alek. Ya? Alek. Adan jelema. Kipli. Alek. Alek? Alek. Yo Kipli. Kipli. Dulu ngadan panak céléng cang jumah. Iya, kan? Brian. Adan jelema. Ci sing nawang aja dul. Iya. Adan kuluk ci Alek, adan panak céléng ci Brian. Ci sing nawang. Iya. Panak bébék cang jumah nyén adané. Iya. Mary. Iya. Mary. Adané mau ini meri tuh ya. Iya, tuh panak bébék itu adané. Sing ada. Mary adané. Ijo-ijo panak bébék tuh patuh meri adané tuh bojog. Panak bébék cang sing bojog, Mary. Cék jiwa. Panak bébék tuh meri, em, em, er, iri, meri, panak bébék meri. Yén Mary. Panak siap cang jumah Fitri adané. The Fitri, iya, kan. Nah, tulis ini Mary, cang apa cang Mary. Apa cing orang panak bébék orang. Men ci orang dan panak kucit. Kucit ci. Cang udah panak kucit cang Brian. Ih, yo baru nyilih kucit ci, panak kucit ci, yo. Apa orang gitu? Ija nih nyilih panak kucit cang, eh. Ci, ci ada nyilih panak kucit ci. Stop cek ini. Nyén, emang, dan kita Kipli ada. Ada, ada. Apa? K I P L I. K. Kipli. K I P L I. Dok, K. Kipli. K I P L I. Apa? K. K I P L I. Meri. M E R I. Siapa? Oh, Betawa aja tuh, ada aja tuh. K to Kipli. K T K I P L I. K, K to Kipli. Yang L lisensi mipi ada. K. Kipli. I. Idaman. P. Perempuan. Li. Bali. Kipli. Kipli adalah idaman perempuan Bali. Adi mau ya. Ini jenang cara rasang lincuk. Ini idaman perempuan Bali jenang cik. Iya, awal aku nak dekat di Bali itu kan harus perempuan Bali. Lincuk ada idaman perempuan Bali. Kan model-model perempuan Bali ada idaman caci nih. Ané demen cang ané giginé magingsem. Maksudnya? Karena cang inget pepatah bapak cang tuh. Oh, pesan. Pli-pli yén ci ngalih cewek, hah? Tolih uling kenyemné. Ingat. Yén nepuk ci giginé gingsul di kanan, heeh, to luung. Oh, luung. Apa artinya? Luung, to artinya penyayang. Oh, iya, gingsul di kanan. Penyayang. Penyayang. Yén gingsul di kiri. To artinya manis kenyemné. Oh, ben mani cang kar ngalih cewek gingsulné liu. Ih, pang penyayang, pemanis, setia. Oh, luung. Ya, luung kan liu, oh, ya, apa? Jelas tuh ngalih pasti gitu. Kekek sayang. Jelas tuh ngalih gitu. Luung. Yén ben mani ci nepuk cewek, hah? Gingsulné liu di muka ada alih. Aduh, tuh celuluk tuh. Nek cang orang cing alih celuluk. Cang cing alih giginé begitu. Cing orang gingsul tuh. Cang kedua orang gingsul nih. Bener liu kan luung gingsul nih. Sudah celuluk orang cing. Tapi cang lah guna. Ikan. Jet suci ya, nyanyi. Sing, sing. Cang alih giginé gingsul. Nah, cang alih gingsul, gigi gingsul lima liu kan. Nah, celuluk lah dia. Segot sih, segot sih. Dua gerbil ngerayu atau kemudian. Iya, cing tawang cing cewek-cewek tentang singo nya. Iya, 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 iya. Oh, jangan deh. Tunggu dulu. Jangan deh. Cang alih-alih nang cewek ané ngaba obor busan di watang tuh. Hah? Aduh, gede aja mesti awak. Ini kebun, kebun. Kebun, hah? Kebun, obor, kebun. Ini di Mekah. Oh, deh, ya. Ini cewek ini kawan. Iya. Halo. Sing mati jangan ada itu. Ada yang? Udah mau saya ada di jero mangku. Kena luka ada cincin cincin meledak soalnya. Sing, ada gitu sih ya. Nah, sing ngengken sini cepok. Halo. What is your name? Bahasa Inggris, kalau bisa bahasa Inggris, bahasa Inggris. My name is. Saya takon ya, Ci, saya. Ayo takonnya. Sorry ya, my English is little. Little. Atau bedik pas orang tel kok gelap, Cak. Yang pakai baju oranye. Yes. Cén oranye. Pelangi dong. Gitu. Kan oranye abu tuh. Oh, ternyata benar cinta itu membutakan mata ya. Sange, sange. Sange. Sarangi, sange. Oh, sange. Sange. Eh, sarangi. Sange. Sange sih. Sange, sange sih. Wow, ya. Cuk, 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 cuk. Apa cuk? No, masa cuk. Sih, maaf, maaf. Sorry ya, sorry ya. Siapa namanya? Ya, Siti lah, ada semua takon itu ya. Siti kok ada. Iya. Terus main Kipli ada Siti. Adi mémé encang orang cia, mémé encang sing barang main ayah. Ada jeneng Kipli, ada méméné Siti, bapaknya Bagio. Bagio, Bagio. Mary. Méméné Siti. Si obat apa sih ada aja. Bener ya, bener, bener Siti namanya. Siapa namanya? Cynthia. Siapa namanya? Cynthia. Tuge. Sing, yén monto kenyemné sama. Wéh, yén monto kenyemné yo sama ngerti nyén adané. Nyén adané. Pasti namamu Diana ya. Saya tahu kan, Ci. Diana. Diana. Diam-diam dia membuatku terpesona. Ayo, teman-teman. Nih, kan layu Ci deh, layu cewek. Tuh nih baju abu, apa biru? Oh, pink, pink, pink. Pink, pink, ini menjadi pink. Ini dari rumahku, ini dari rumahku. Oh, ini dari Oh, yang ini menjadi pakai tas. Rumahku bungkar. Ada yang? Ada yang di rumahku deh kalau lagi. Sing lah, sing kengket. Siapa namanya nggak punya nama? Kalau nggak punya gimana kalau saya panggil sayang aja ya? Ah, sange, sange. Sarangi. Ya, kalau kamu panggil dia sayang, panggil aku Ajus saja ya. Oh? I just wanna say I love you. Sange, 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 sange. Agak mundur dikit. Tadi? Cantiknya kelewatan. Kéné gitu, Ci Ayu. Halo, Kak. Berapa nomor MiChatnya? MiChat. Berapa nomor BA-nya? WA, WA. Oh, WA-nya. BA. Ci Ayu. Ci Ayu, nah. Ini BA, karena pasti doang, tau. Héi, Ci Ayu né bener-bener nak Ayu. Siapa namanya tadi? Masih apa yang ini ya? Saya benar-benar aku bertanya ya. Eh, mirip sih. Nah, kalau. Apa artinya? Ini nadan ido, eh. Eh, mana lu? Ini kan mana nak kolok tuh? Ini kan mana nak kolok tuh? Nak kolok. Cang lah pertanyaan buat nak kolok. Apa? Dia nak kolok, ngidih ruku, ini caranya. Dia nak kolok. Dia nak buta, ngidih ruku, ini caranya. Eh, ci keliru. Ada keliru. Dia nak buta, ngidih ruku, biasa kan minta peninggalan. Bang, ngidih ruku sih. Dia kan buta sih, kolok. Woi, dia nak buta sih, kolok. Cuak. Kamu nanya. Sange, sange. Ya, siapa, siapa? Hah? Siapa namanya? Cynthia. Ayu. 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 Aku bertanya satu hal sama kamu ya. Ayu tahu kan kenapa aku nggak pakai alas kaki hari ini? Adil. Karena kamu sing laksana. Kamu tahu kan kenapa aku nggak pakai alas kaki hari ini? Kenapa? Kenapa aku pakai alas kaki sedangkan bukan kamu alasanku untuk melangkah lagi? Ayu. Itu cara ngerayu cuak. Kamu tahu kan kenapa aku nggak pakai alas kaki hari ini? Pegat ada aja. Cik. Kan, kan, Ayu. Halo, Yu. Cang lén, cang sing keras-keras sing rayu ketuk-ketuk pantun-pantun. Ngaji. Cang gendengnya bang cang. Nah. Ilo ayu, ngudiang ilo ngoyong ditu, beli jani lakar rayu, sampunang ja nyaru-nyaru. Aisé. Malam minggu beli kal kemu, nganggurin umah lo ayu, jam 7 suba ketemu. Ngerokok nih. Malam minggu pas iraga ketemu, lo ayu ngoyong di bucu, ternyata sing ngisi bulu. Ah, apa sing ngisi bulu, bucu? Sing sipahnya kan nak bajang tuh kedas, sing sipah. Oh, ayu sipah. Ditu sing mabulu, ditu beli musuang alu. Alu beli masih sing mabulu. Ija ada alu mabulu. Ketuk-ketuk, bayun beli né jani. Napa ké ni, ni, ni. Lindung beli. Lindung beli kemu mai. Oh, belik, belik, berarti belik. Cina mana guna? Lah, yuk. Lo, ingat lo duga sepida. Lo dadi janger, beli ditu dadi kejang. Jalan jani mojangeran. Sorry yang ento roraro. Arasi jang jang jang, arasi jang jang jang, arasi jang jang jang, arasi jang janger. Itu pelayanan. Dugas iraga nu cerik. Liang atiné liang. Mapayan ngajak Nyoman Madiran Ketut. Tut garing. Ngambi mamui. Laras cara Kuta, Sempu cara Batur. Tindak cara Tabanan, Dayungané cara Dén Bukit. Ketut garing. Nilik motor di bisa, nilik motor di bisa, yang motor Badung ke Gianyar, motor Badung ke Gianyar. Kena buangin muat batu. Dudu batu ake, jani mulai jaman mé batu ake. Yén sing kalah batu ake, sing koné gaul lo, sing koné keren lo, beli kal pesu malu ngosok batu. Liliu masih lah koleksi. Sing dadi. Kéngkén? Sing dadi sombong-sombong, mara dadi anak sugih. Kurang sing dadi sing. Tadi lain pengujian dia. Itu kuning nih. Oh, bisa. Tongos setengah itu. Oh, tongos. Udah, apa dia dong? Saja mau ayo panggilnya. Sing dadi sombong-sombong, mara dadi anak sugih. Kurang. Sebangné sing dadi tolih, kurang silih cie. Ikan, ikan. Sebangné sing dadi tolih. Yén tolih bukité uling joh. Ini nyamuk. Mula kedas alus putih, tusing ada mlenak-mlenuk ning. Nih, nih, jani. Jamané jukut betang. Bajang-bajangé liunan ya makepang. Asik. Ané jani ka warung meli kopi. Sambilan masila meli nasi. Asik. Déwa Ratu, Déwa Ratu, depang suba iya kéto nyakéngkén kéto jemah ya ke depan ya kéngkén tak gedé pasang kami nyakéngkén kéto jemah ya kéto. Nah, ya, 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 masalah. Ya, masalah. Ya, ya, cocok. Kan penting kalau tuh. Adé, adé. Déwa Ratu, Déwa Ratu, depang suba iya kéto nyakéngkén kena ini depang. Yang aja cina salah. Depang wé kéto. Sing kéto kening nih. Déwa Ratu, Déwa Ratu. Depang suba depang, ya, ya, ya. Ah, depang mana sih itu? Cing, ya, ya, coba kening, ah. Cing, ya. Ini. Déwa Ratu, Déwa Ratu, depang. Nah, depang. Sange, sange. Apa sange? Ajan, nek nake baru gini, Déwa Ratu, Déwa Ratu, depang suba iya kéto laksanané nuwutin jaman. Ané penting tusing manguyunan, mari pung rebutan Bali. Ané kembung lakar belalu. Cang nyoh dak né Gusti. Mancing dulu, tebak kabisa tetanus jang. Wes aja nang ngigel cari tanggung BPJS. Calonarang. Mikir. Nah. Iya, ngawang siapa suksman Calonarang? Apa suksman Calonarang? Awené ada ané madan Calonarang. Calonarang. Cara né ke bawah sau. Coba ada ané madan pengundangan. Benar. Gina nak ngaé pengundangan, gina nak ngaé watang-watang. Pang kéngkén? Pang ci jak dua nawang, pang kéngkén samian uning. Kéngkén? Apa ngawin ada ané madan watang-watangan. Tuh mula angon panyomia jagat. Pang sing bin mani puané luwih orané ibané bisa ngeliak, so tegoh-tegoh bisa ngeliak, bisa dadi kruna mas, bisa dadi baté mas, baté tumpang pitu. Pang sing yén ngawang orang kebisané. Dini ba jani setok wisésané, dini ba jani édéng kebisan. Nih, Bu. Nih, Bu. Bisa ngeliak. Iya. Johan ama. Masih. Masih munai itu, Bu. Cuk. Wah, ngedi aja, Cang, maaf. Cang, ulang. Lihat air terjun itu. Sing modang begitu, gumi grubug aja, Ci. Ci, Ci, sing awang-awang. Seger tuh. Cang ning ngene grubug gumine cang heran. Maksudnya? Mara didi nyaman cange gelem, saking suba mati, disuban mati, ben ya gelem. Sing menawa. Piken. Sing tinggal berita. Piken. Patih Sudarsana das ngecetik. Hah? Aduh, jane Gusti Patih Sudarsana das ngecetik ka belanja urip di buntu. Udah. Buntu ngejeng. Aw, mara di tengah, ya. Aw, di tengah, ya, boleh sisi siapa? Patih Sudarsana das ngecetik, oh, ci, gitu. Nah, piken. Aduh, ya, bener, bener. Sing hubung, cang. Baca sing hubung sih, ya. Oh, nah, nah. Gitu, baru tuh, wajib. Patih Sudarsana, dane Gusti Patih Sudarsana. Benar. Das ngecetik, yen sing ulian sangkaning Ulahne I Diah. Diah nyén ada. Diah, Diah Ratna Kumala Dewi. Diah Jambewati. Yén sing mula ulah iya, mula ning aé dini, oh, bumi ya. Benar. Mula kal musak asik ini, wewidangan né madan ini. Kedarsapura. Kedarsapura. Ngawang-awang sangkala. Né jani gumi dak kawan, oh, jaga, jaga. Jaga. Sing ngarep nasib, ya. Kan ada security betul ya. Dia menjaga. Apa Siti, Bin? Ada Nawang dan Kipli. Eh, yo ora Siti, Siti terus mémén satu ya. Wah, Siti. Adinya dong, adi. Ada mémén Kipli, Siti, ada mémén Siti. Ini, Bang, ini caranya. Ini bani raga di mémén Montres. Ajak-ajak mémén raga main. Orang ingat sisi. Jago, Bang Cien. Jago, jago. Ah. Bang sing mék Siti ilang. Eh, udah ngawang. Ingat. Benar. Ci, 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 gelem nggak, Ci? Ci, mati nggak, Ci? Jatuh, Ci, ci, mati. Pada watak-watak, Ci. Eh, majago jani. Ci majago jak dua. Cang bulat, eh. Ini dong, baris gede, baris gede. Ci, baris gede, baris gede, baris gede. Ini kita tuh. Jadi saat ini. Bu, bu, bu. Hei. Ci air, nah. Ini kan kini pemimpin tertuhun. Ci air. Sapu ci air. Air. Eh, cu malu. Cang, cang apa? Bedak, bedak. Bedak. Ini bedak. Air ada kan bedak, cang. Kan berarti bu air. Bedak. Apa angin? Ada angin. Pang ada semua elemen. Oh, iya. Bu air, air. Mesin cang nut pemimpin nanti teman. Wih, jangan ngapu air, air. Nah, nah. Bu, air, air. Air, air. Air. Air, air. Air, air. Air, air. Bu, air, air. Air, air. Air. Sini, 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 sini. Sing cang cepok kamu muni kok. Ci, ci, bungut, ci. Bungut, ci, ya. Nyén. Ci. Ci, bangsat, bungut cang sakit masih, ci. Berarti bungut cangé sing sakit. Baik, belah sih, jadwal. Ci, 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 ci. Ci, belah, ya. Ci, ci, ngerti, ci. Kudiang ci bareng, kudiang ci bareng. Belah, balan bungut cang, yo. Ci, balan bungut cang, usil bungut cang, yo. Udah mau usil, udah, udah, sudah. Awal, usil. Masa iyo, kudiang bungut cang masih. Kok pada-pada lah? Jangan ada uluk-uluk masih. Jangan, jangan melakori Bang Igis sakit kena di kamera. Yuk, coba mana air? Oke. Oh, kok air? Kok air kan? Oh, ci Bentley, ci Bentley. Kuku, ci Bentley. Sing itu, sing mana, sing bumi mana? Beseram. Sing, sing mana, sing mana, sing mana? Iya, aku menjaga dia, aku mesti kuku, gitu. Sing ada, cang, sing ada, cang. Oh. Bu, bu, bu. Yo, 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 yo. Demi sing belak bungut, ci. Pupu, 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 pu, pu, pu. Buka, buka. Poen. Pu. Pupu. Pu, pu, pu. Wéh, lembé. Oh, sing ado. Solonya. Cewek juga di Solonya. Manis, manis penyayang, penyayang. Penyayang. Manis penyayang. Sing ado, ijo. Air. Kayak kelane, samping-samping lah. Sampai, sampai siji itu pas samping jauh. Nah, nah, cang sing atas Madinah. Nah, nah. Nah, cang sepatu, Bang. Penyayang, penyayang. Penyayang, penyayang. Cewek penyayang. Insult you, cewek penyayang. Ayo, ayo, manis, manis, manis. Insult di kiri. Penyayang. Aku main kan nepuk kene dia. Cari dia gitu, teman-teman gitu. ingsut liu. Ah. Bo, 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 bo. Hai, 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 hai. Hai, ini, ini, ini. Hello, ladies. Sini, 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 come here, come here, come here. Come here, come here. Coming, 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 coming. Aku pungut sia. Eh, please, please, you looking, looking me and yes, yes, yes. Hello, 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 jangan diam. Siapa kan wantang, cik, itu tepelak bener. Lan wantang nih. Wah, apa aku lupa ini. Nah, ini, Ji. Sing ngaji. Ada nak banget gedangnya. Biji. Ih, apa nak? Di bucu ci ngoyong nih sakit pakai sing rén panan meduri. Nah. Anak meduri bani ci. Ada ci cucur. Sing di jam calon. Eh. Kéngkén ci, kawanen ci, ni ci, ni, ni. Adi lah iyo ni. Wah, kok capoten busang jurus. Wéh. Masa pakai pelongo? Wéh, dinga ci. Sing sakit, nah, sing sakit. Lir, lir, sakit, lir, sakit. Lucu deh. Wah, ini mah sudah. Hei, jurus kambing hitam. Apa tuh? Kambing hitam. Nah, nah. Woshi, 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 woshi. Lawan, lawan. Woshi, woshi. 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 Eh? Woshi. Silat tuh. Jangan, Sony. Sony. Nah, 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 jangan lawan begitu, Bengkok. Maju, Ci, maju, maju, Ci. Apa orang itu? Adi cara kunci ya. Ada di sini. Eh, maju, Ci. Eh, what? Eh. Wéh, dah mabuk ini, dah mabuk. Ci, Ci. Ci, Ci. Sing serok, Ci, ini, nih. Ci, Ci. Eh, ci jelema bener kok bangsa senjata lélék cang patak. Ci berterima kasih ya cang. Ini, ini siapa? Ini siapa? Ayo, mau senjata, kita lawan, cang, cang, cang. Selulu, selulu. Iya. Ini berhasil. Ya, lawan. Iya. Eh, aja mau kita sudah dapat. Buang pengandalan nasi dan cukup. Lu sudah cukup. Adi bisa kene nyolong, Adi. Eh, eh, mumpung kene nya. Oh, mumpung ngetren-ngetren, aja ke TikToknya. Eh, bisa TikTok. Bisa, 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 bisa. Bisa, Ci. Kene, kene, no, TikTok, sih. Oke. Oh, ada ini. Eh, eh, didoyang, eh, didoyang, eh, didoyang. Ya, ya. Ya, didoyang. Eh, misi gini, gini. Ya, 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 ya. Wéh, ané Kamehameha tuh. Iya, tuh. Terus ini dok ada. Eh, usaha dong, Ci. Ci bagian promosi nih. Cang bagian. Bos. Ai, Ci, tukang adep nih. Usaha dagang nasi lo. Mumpung yang apa urut ke dia lah. Oke. Dia juga usaha gitu nah. Oke, dong. Tidak wancau empat bego perkosa tuh. Empat bego tidak wancau. Kayun mayu, kayun. Aduh. Eh, ini nah. Ini sujatiné ini ngorin mai. Oke, oke, oke. Itu secara kekeluargaan. Oh, itu secara keluarga itu kok nih. Eh, gini. Apa? Ini ngorin. Hah? Ini ngorin mai. Ini ngorin cang mai dong. Hah? Yé. Yé, yé, yé. Sing tawang teh aja cang jadi. Ini ngorin cang mai. Ngorin cang mai ini. Apa nih cang mai ini? Kéné ba ci dadi celuluk nah. Kéné ba ci dadi celuluk, lain di bangké-bangké ya, Gen. Makané ci dadi celuluk, belajar di bawah ngigel. Ngigel ba ci dadi celuluk, da ci di bangké-bangké dadi celuluk, ubar-ubar di jalan-jalan ci. Aja, ci, gigin ci dua kan banyak penyayang jak manis ya nah. Mumpung yén ci dadi celuluk nah. Bén mani-mani ci melajah dadi celuluk, pang ci dadi ngigel celuluk, pang bisa ci tak batak tak kabat lima, pang sing ci ulah jaluk dapel dadi celuluk, majalan ci ubar-ubar bangké nah. Ci betawang ci telepon panitia, ci telepon. Betawang cangé ci kalah di lomba celuluk. Itu dia itu kan. Ah kan? Ojol ci saya ngigel kalah ci masih. Apa ci matakon kéto? Apa untung ci matakon kéto? Nah, oh, udah ci lah untung matakon kéto. Ah. Kalah baru kata. Kau nih. Di kocok nih. Oh, ci bantu kan? Aing. Aduh, weh, apa yang buka ci dua nih lah. Eh. Soalnya, soalnya. Eh. Engkén. Jadi udah nih. Ini orang main, ini orang main, ini orang main. Ci matakon nih. Orang ini orang lain. Jadi tak serius. Ih, tentu ini nak sing serius nih. Macam mana nih? Nah, nah, nah. Oh. Ini orang lain. Oh. Apa, oh, ci? Wong sing ada lén. Wantah adek-adek sira. Ya, jauh mati. Wah, sing anak serius sing apa nih? Ya, nah. Ya, nah, ada tuh lantang serius. Pancing mundur, serius. Ya, ya, ya. Yén, sing, yén. Anték-anték ya I Jambawati. Wéh, mulih iban nyé. Yén nyi mula utusan mai. Mulih ni ban nyé, sing dot nyi bangka ni. Cang ajak lu ini, nyi ajak didiang nah. Yén sing nyi dot mulih. Mati bolon nyi dini. Makanya ci ngoyong dini mati ci. Kau gurun nyé. Kau gurun nyé paling sakti, Jambawati tu kawan. Please you, please you, calling, calling here. Yes. Yes, yes. This is my teacher and help me. Oh, alright, alright. Now your teacher help you, my patih help me. You understand? I don't know. Yes, yes, yes. Put, yo, put. Oke, tinggal boleh apa sih? Yo, langsung. Cacak ke dia nih. Ya, sing tinggal. Mulai. Ini boleh apa sih? Cacak baru main. Oh, cacak, ah. Oke, dulu cacak, ah, cacak. Eh, sing itu nah. Siapa sing Mas Liu sing ke tengah? Sing apa nih sing ke kanan? Tapi sing lawan. Apa sing enak? Polos ini. Wéh, ih. Eh, untung, untung, untung. Maksudnya? Ah, di bagian. Yo, ade-ade, oh, sing man juara ini. Sampai ini utang. Eh, eh, eh. Aduh. Yang gini berat nih. Saja. Jadi kita jalan lagi. Ya, jadi paling belah. Pada penawang nyén nih. Nyén nih, ngurubuk bumi, nyén nih, rusak bumi ya. Benar. Jadi paling belah, jadi Gusti Patih Jagal Mangsa. Tuh, dah kira. Tedunan tangkilan. Ya, betul, dah, dah. Oh, sama, sama, sama. Saksana. Purna, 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 purna. Ada yang lagi, Mas. Ada yang lagi, Mas. Mamitang lugra titiang dané Gusti Patih, titiang para dané sareng tiga sampun rauh siaga nyantos pamedal dané Gusti Patih, durus, durus, durus madané. Hancur. Nah, sing nangkil nih. Gusti Patih apa sing Anoman? durus medal, paduka Puri Déwa titiang, darap makadika sampun. Tatkalaning dané Gusti Patih medal jak magejer rasa biyun. Neked masih magejer. Apah Bayu Téja nglawan akasa langit magejer nglawan Surya Candra. Yo, Iya, Ratu durus, durus medal, durus, Ratu. Mes kan ada. Pasang baut tuh. Enak baut tuh, Kak. Hah? Mes kan ada. Aduh, ini nang balik. Paman, paman, celaka, ulun aja ketemu paman. Bisa pamedal dané Gusti Patih Jagal Mangsa rikang ajak mangkin. Wénten mangkin dané dini dadi aling-aling jagat di jagat Pilasa. Bapak titiang guru, warga guru. Oh, nyetes kan ada nih. Cek, cek. Iya, marah dulu. Sayuwakti angob titiang nganten inggih palungguh cokor Déwa. Tatkalané palungguh Gusti medal ring kanjeng amangku luir kabinawa bawa wibawa prabawa. Ring dija rereh titiang Ratu saé ring sekolah Ratu. Yén alih di tengahing pasih. Wah, luir sakadi Sang Hyang Déwa Baruna, Palungguh Cokor Déwa. Inggih, titiang Ratu. Yén alih kisaé, Juli. Catus pata. Di pempatan. Di pempatan agung. Luir sakadi Sang Hyang Catur Muka linggih. Paduka Gusti. Yo, nyén nyumbung-nyumbung, ngajum-ngajum, bener itu, Wati. Ini masalahnya nih. Hah? Terus, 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 ya, sareng tiga sampun siaga ngiring, inggih, Paduka Gusti. Mamitang lugra titiang Ratu Gusti Patih. Sapatangkil titiang ri rahinané mangkin tan ja wénten titiang. Sayuwakti jagi pacang nunas indik sané mawasta ka napadane gumi ya makin ring widarane riki ring Anasapura. Becik sayuwakti jagaté Ratu. Paman, paman, ajak dulu, paman. Aja gitu cara buka raos pamané ajak dulu. Ada né lantas, wong jagat Widarsapura né jani paman. Napi sané makawinan? Napi makawinan? Sira Yai Rakryan. Dane pireng lantas sareng dane Gusti Patih Jagal Mangsa, arinipune dane Gusti Patih Sudarsana. Punapi tuan dane Gusti Sudarsana? Sisian sira Diah Jambawati. Pada ane madan sisian Diah Jambawati. Marga nenten ana wénten. Wisa sané wénten ring ajeng sira Prabu Medasupra. Nanging apa lantas ajeng-ajengan iya sisian, sisian Diah Jambawati ya kemu ka puri. Mula lakar sing ada lén bakal ngemang cetik, bakal ngatur cetik ajeng-ajeng né ngisi cetik kemu atur. Matur pisan. Ngisi pisan yang ngerti. Olah pari, olah sira. Ya. Sekan-sekan nawang, ngawang tingkah Jambawati. Solah sakit Jambawati dengan. Napi mangkinan tuh? Waduh, di sama. Wah, sapunika pamargi mangkin kenapa? Ayo, di pira-pira jagat masuk. Wipraya, ben paden sira diajak. Nah, ini ngantos sange. Simbungan bejane, Yul. Siap, Yul. Mapan yo ane nuunan ane madan paripolah sing luung. Dadi dane Gusti Patih tuah ngamelaning gumi, ngamelaning negara. Muga mula sing ada liat kamu jadi ngalih di Diah Liwati. Yul, Bi, mangkin jani ni. Yen dane Gusti Patih ngajak mula kalunga kemu kumahe janda, Jambewati. Inggih. Nggih, titiang ngiring. Cipi. Yang masih ngiring. Titiang siapa? Ya, patuh nalar seiring ini. Wah, seiring kasih berjalan. Ngiring ane Gusti Patih kemu berjalan. Terus, terus, itu mati. Ane Jambewati. Terus, terus, terus. Pergi, Ratu. Yang ngiring, Ratu. Napi niki sane nyanggel seperti dane Gusti? Ya. Wah, suba ane madan dekat jadi di bomba tenang saja. Wajah ulun-ulun tadi rasa munyi ulung gitu. Mara dekat di perempat ini. Oh. Waduh, gede ngabar-ngabar. Cie, ada api ngabar-ngabar tuh. Tuh. Ayo, liu napi mau kebar, yo. Oh, kena ni. Nonton anu ni. Oh, sisian sira. Sisian, sisian sira. Diah Jambawati. Sing ngatenen bene. Asal suba kene kegodaane ne, buane madan. Kegodaan oleh iya sisian, sisian Diah Jambawati. Ya, mengelagain nih, sisian, sisian. Ayo, nih. Ya, ya. Oh, enak, siaga, siaga begitu. Yo, cigunane Priyanto, yo, ciguna siaga. Saget suba neka dini di umahne. Iya, Jambawati. Jambawati. Oh, nang li, Yul. Wah, saja mula ae ngumah ya, iya, Jambawati. Dor, dor, dor. Sekat dia, les. Kan sekat. Aduh, ane madan punyan kayu gede dadua kepah kelawan ing kebo. Begitu. Liu ada ne gantung-gantung ditu di punyan kepuh apa ya tono. Apa ini kadu? Sing ja ada lén watang-watang matah basang-basang. Semeton-semetoné bongan. Wih, Ratu, né timpal-timpalé nyama-nyama di bumi Darsapura dini, Bang. Tuh, meplap-plap pepeh di betén, ah. Woi! Diah Jambawati, Déwa. Nah, jani kéné nah. Né dané Gusti Patih Jagal Mangsut. Suba ané madan teked rauh dini diancang-ancang aling-aling omah Déwa nah. Nah, mapan dané Gusti Patih suba nawang kesaktianné né. Wih, di uling tengah alis, di selan lelata alis. Malinggih Ida Sang Hyang Sriti Putih. Betul. Aksarané ané madan Ongkara Sungsang. Sang Hyang Siwa Watu. Sangkaning asung kerta wara nugraha Ida Sang Hyang Siwa ring linggih ipuné I Jambawati. Ring selaning susukané. Wah, uling tengah-tengah susu nyonyon nyai ajak dadua. Yén maka dadua. Wah, Ki Mangku Kuduh wastané ajian niku. Wah, yén pesu lantas api uling mucuk bok nyainé. Tumiba maring lemah waringin sungsang. Yén medél kanti ngenteg ka tanah, sing ja ada lén liak waringin sungsang, I Déwa. Yén metu gedé saking Siwa Dwara. Oh, yén pesu ané madan api uling ané madan pabangan nyai. Ulung kanti ka tengah. Sing ja ada lén I Déwa madan léak kundalini. Yén pesu lantas api uling batis I Déwa maka dadua. Belah tanahé. Metu ané madan celuluk liak kundul campur tala, I Déwa dadi liak. Woi! Wah, Jambawati Déwa. Nah, né modané Gusti Patih sing ja liu lakar ngraosang. Modané. Bang, boleh jani kesaktian dané Gusti Patih. Yo, Bli. Bli. Yul, sing buung lakar siana dina jani kal majalan jani né. Wéh, Diah Jambawati, Déwa. Harus sing buung kal mati, Déwa. Nah, mapan dadi Gusti Patih Jagal Mangsa, lantaran sané lét tunggal ané madan dasa aksara. Nah, dasa aksara né jani keringkes menadi panca aksara, lima aksara. Nah, panca aksara keringkes dadi tri aksara. Lu. Wah. Uling telu jani aksara keringkes ané madan dadi dadua. Supané dadi dua aksara keringkes ané dadi éka aksara abesik aksarané jani. Nah, sing buung jani ané madan ongkara ngadeg aksarané. Eh, boné lakar ngelawan. Eh, boné lakar mancut ané madan ongkara sungsang. Ané gelar boné iya i. Yén suba mula anak wikan, lén mula rerep bumi. Eh, siap, Bli. Sing buung lakar mamargi siap. Samula rerep gumian. Wah. Ya kadi rasa ujan makrepet. Saja. Kelip-kelip sedih. Upi makejaran. Dan balaning siap. Bali Gusti Patih. Iya nak sakti siap polisi beler. Saja. Alon, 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 Gusti Patih. Alon, alon. Waduh. Oke, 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 oke. Alon, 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 alon. Sing masih ngidang lakar ngasor ya dia, Jambawati Ratu, Ratu. Siapa jatinyan aneng wong wani? Anu datang kurkalatu. Wantian kodi. Jagal Wangsit. Wong padian parang kita-kita kapilayu. Wong padian parang kita kepar kapilayu. Menawa katon dene, sira Diah Jambawati luwih kayu. Gus Epi sana nih. Gus Epi. Gus Epi. Gus Epi. Oh, ya. Loro, setri, 15. Sapisanan kurun kéné mriki. Yayu Teki Diah Jambawati Natan Putra. Mapan anu kurat maka wani-wani kéné. Aduh, jangan. Cacing dalam perut sudah keok-keok ini. Duh, duh, ada ini mulai. Wah. Panjang ini, panjang ini. Panjang ini. Balik cerita. Siap-siap juga. Kirim lah, kan. Kau kirim lah, kan, kan. Kita kelak kita nyeliput dulu, kan tidak. Ini batu lah yang Sang Hyang Surya Chandra maring netran malih. Sakti cangkong kulit. Oh, sing ring pertiwi. Oh, ayo, oh, sabda, maidep, kawin. Dewa Samangkanya. Aning setra kan. Wiprayan ira suci laksana maring setra kubaca. Jagat Pelindo. Benjang. Jarang kongsi. Waduh, katon mijil sawaning wong lali. Sampun yan wosang rangsuk pujari. Manga suci laksana. Wiprayani. Pangaca wangsanaku. Pamulih ambaring anggon tusuk. Enak pada manyomia. Ayu. Sandika wau. Yo, samangkana. Wiprayan ira luluh pertanan kayangan.